Ka seb ureuëng droe neumeurantô beuh. Bék lé neutamah calon ureuëng meurantô barô beuh. Ka seb ureuëng droe aneuk, ka seb geutanyoe aneuk. Takubah gampông, takubah keuluwarga, takubah mak, takubah yah, takubah adoe wahai gampông. Dengan linangan air mata, dengan segala harapan yang ada, kita ingin mencari kehidupan yang lebih baik. Bukan tidak boleh merantau, ka seb geutanyoe teungku nyang merantau. Bék lé neutamah calon-calon perantau baru, karena mereka belum tentu selamat. Jak beurangkaho, duek beurangkapat, agama ngon adat bék tatuka, gohlom tatuka syedara meutuah. Naudzubillah, putoe-toe. Sampai dengan kapan pun kita tidak akan menukar ini keyakinan, tapi tidak dengan generasi sekarang. Nyoe lôn kupeugah haba kon kujak karang, fakta. Ureuëng droeneuh cit nyang tukang kirém aneuk manyak meutuwah nyan keudeh u Aceh, jih na sajan lôn uroe. Bék tuwoe neuh, si Samsul Bahri, aneuk miet nyang pernah tersalah dalam kepercayaan, nyang geucok lé Teungku Haji Uma dengan kesepakatan ramé-ramé, puwoe keudeh u gampông, jih uroe nyoe na di Rohul Budi. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan berkat rahmat, nikmat, karunia, maunah, maghfirah Allah yang selalu Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba yang disayangi oleh Allah, maka hamba itu akan selalu saja ada kemudahan, ada kelonggaran, ada keluasan. Yang paling berharga yaitu waktu, tenaga, bahkan harta untuk digunakan pada sesuatu yang selalu ada janji ridhonya Allah. Dalam artian, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Rasulullah menggambarkan orang-orang terbaik yang ada di dunia ini adalah orang yang selalu Allah Ta'ala pilihkan kepada hamba yang disayangi oleh Allah, baik dia laki ataupun perempuan, muda ataupun muda, tua ataupun muda, maka hamba itu akan selalu saja siap sedia kapan saja. Dalam satu konteks yang sangat-sangat dimuliakan Allah selama berada mereka di dunia adalah yang diistilahkan yufaqihu fiddin, sedia untuk selalu memahami agama Allah. Tujuan dan maksud ada tausiah, tabligh, ataupun ceramah, dakwah, meunyoe bahasa geutanyoe gampông, ataupun pidato. Nyang pidato nyan hana tatune pane bahasa. Nyang jeulaih ureuëng di gampông, muslimin muslimat, umat Muhammad, teumalam neujak u gampông kamoe na pidato. Até takalon lam kamus pidato nyan hana irumpok, hana bak Google. Itu adalah bahasa gambaran, mungkin entah siapa yang mengucapkan awal mula, yang makna pemahamannya pidato, ceramah, tabligh bahasa uroe nyoe, tausiah bahasa keren nyang ka tapeugah-peugah lé geutanyoe, ataupun pengajian, majelis, semuanya itu hanya satu tujuannya, li wasiati Rasulillah. Kalau seandainya nyang tanyoe peubuet malam nyoe dari bunoe uroe hingga dengan saat nyoe, bukan karena tujuan li wasiati Rasulillah, maka buet nyoe teungku sia-sia. Nyang paleng jra lam kawan kon droeneuh, lôn. That jai teukongan takong habéh-habéh. Dari Jeunieb sampai trok u Kuala Simpang na kubileueng padum boh teukongan. Dijaga deungon lôn bileueng di. Wéh di lom, lôn tamah 31. Wéh lom 32. Trok daerah Jambi han ék bileueng di. Sabab ureuëng bileueng hana deuh lé jalan. Brat. Dan lôn pribadi bak malam nyoe, nyoe peue bahasa lé tapeugah, bèk dawa lom. Kok pikir kata cuek. Kami um. Kita bukan hanjeuet keu bahasa Indonesia, tanya puteh beliau. Ha, bèk pikir lé awak nyoe hana sagai. Ha, tapi meunyoe bit aku peugah bak bahasa Indonesia mandum nyoe han kujeuet woe u gampông. Peugah lé awak nyoe, "Eh, ka ucék." Anda buet tajak kupi, biar ada bayar keudroe. Ha, ka elit. Ha, hai meunoe. Bahasa Indonesia nyan tapeugah, bahasa Aceh tapeugah, nyoe kon han tapeugah bahasa Indonesia, takot na ureueng nyang ban trok i gampông. Hana geudeungoe nyang bahasa Indonesia, dah leubeh bahasa peue lah. Ha, meunyoe geutanyoe ka treb-treb bacut inoe, oke lah. Ha, teuma lé ureueng nyang bacut taho trok ngon lôn, bak geulam trok meusigoe minggu pih. Ha, dalam lôn kiek jurông teuh lé geuteubiet keunoe. Ha, kok na nyang hana jeuet bahasa Indonesia, untuk sayang pih. Ha, man, apapun yang akan kita bicarakan pada malam yang sangat-sangat mulia ini, intinya, sebelum kita berbicara panjang lebar, maka saya pribadi ingin mengucapkan kepada hadirin, hadirat muslimin wal muslimat, saudara-saudara seiman dan seakidah, para abang, para kakanda, ayah bunda semuanya, kita menukil daripada satu bahasa yang pernah diucapkan oleh orang yang sangat mulia. Artinya, salah satu daripada sahabatnya Rasulullah yang bernama dengan Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau selalu saja mengucapkan kalimat ini di saat bertemu dengan para pencinta ilmu agama, dengan bahasa yang selalu saja bersahaja di lidah beliau. Dengan senyumannya yang khas, beliau mengucapkan, "Marhaban ya ibadallah biwasiyati Rasulillah." Selamat datang, wahai para pencinta hamba Allah, wahai para pencinta Allah dan Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Saya dan kalian datang ke sini pada saat ini, tujuannya hanya satu, yaitu ingin menerima wasiat Rasulillah. Nyoe bahasa, nyoe bahasa geuhnyan. Bahasa nèk tanyoe jak beuet. Tanyoe jak beuet. Padahai nyan beuet nyan bahasa Aceh. Dasar jih bai'ah bahasa Arab. Ha, jadi, meunyoe tulisan droe bai'atun. Karena hana baréh, nèk tanyoe geubaca beuet. Biasa nyang bak ureueng Aceh. Ha, tapi tanyoe ureueng Aceh meunoe peugah haba hana peureulèe muphom gob, muphom droe sagai. Ha, tabi-tabi kunyang lagèe nyan dari jameun keu jameun. Pakon meunan kapeugah, muphom lôn meunan. Ma wakah hom ka deungoe ju keudroe, kiban muphom droe keuh. Nyoe masalah sang ka jeuet taubah laju. Nyan hana dawa tadi keudroe-droe tetapi. Maséng-maséng lagèe muphom droe meunan peugah. Beuet bahasa Aceh, bahasa Arab bai'an. Meunyoe tabukheun taboh arti, kita artikan bai'ah itu dengan bahasa tafsiran harfiah, bai'ah artinya perjanjian. Ha, dalam istilah jameun bak masa Rasulullah, na bai'atil ula, na bai'ah sani, óh lheueh nyan na bai'atir ridwan. Neukheun bai'atir ridwan, ada kejadian tempo dulu di saat Rasulullah bermusafir dari Madinah menuju Mekah. Dalam kitab Khulasah, kisah perjalanan Sirah Nabawiyah, Rasulullah beserta rombongan, yaitu para sahabat, para senior-senior sahabat, para sahabat-sahabat yang selalu Rasulullah banggakan, semuanya hadir, antara lain adalah Abu Bakar, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Thalib, Saidina Utsman bin Affan, Abu Hurairah, Abi Dzar, dan banyak sahabat-sahabat yang lain, termasuk di antaranya adalah Khalid bin Walid. Mereka adalah orang yang dikenal dunia, padahal mereka tidak pernah mempromosikan dirinya untuk dunia. Lôn peugah sejarah cék keu masalah nyan, lôn tiban tipu-tipu dah. Barangkapeue lôn deungoe-deungoe tanyan ah teutabeuet-beuet, termasuk nyang peubeuet watée nyan i Dayah Mudi adalah gurée geutanyoe bersama, gurée ureuëng droen, ilôn pih gurée, awai lôn meugurée ngon ureuëng droen. Kalau anggap beliau adalah aduen, karena setelah ayah lôn meuninggai woe bak Allah, abang beliau, termasuk beliau sendiri, selalu saja bersedia mendampingi perjalanan udeb lôn watée mantong di Dayah Mudi Mesra Samalanga, yaitu gurée geutanyoe bersama, Abi Halim. Nah, jadi nyang peugah cerita nyoe bak lôn Teungku Ubit. Nah, beliau saboh pergerakan watée berangkat dari Mudi menuju nanggroe Yaman, nanggroe para aulia, negeri seribu wali, yaitu di Tarim Hadramaut. Jadi watée nyan, beudôh beurangkat dari thon nyang hana salah lôn daerah thon 2016 lah. Beurangkat dari Jeunieb, neupakat jak u Meukah. Kalon-kalon watée, na watée ngon hana watée, neupeugah lé Teungku Ubit. Bék sampai hana watée geupeugah. Tapeuna siat. Nyoe teuh meu'en, sira jak umrah. Nyoe kon beudôh jak lah. Nyang lôn keuneuk peugah, watée bak saboh uroe ziarah teuntang Bai'ati Ridwan nyoe, nyang keuneuk peugah Bai'ati Ridwan. Dari situ awal mula terjadi hukum dalam haji sampai sekarang. Jadi tanyoe teuka tajak beuet, peue tujuan jak beuet nyoe, jak teurimong baiat. Peue makna baiat? Jak peugét perjanjian pribadi, gitu. Nyoe geutanyoe tajak keunoe memang hana pakat kheun malam nyoe, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Yang jelas kita yang hadir ke sini pada malam hari ini, kita meninggalkan kegiatan pribadi. Kenapa? "Raditu billahi rabba." Tuhanku adalah Allah. "Wa bil islami dina," sampai dengan mati pun, aku tidak akan pernah ridha selain Islam bukan agamaku. Hanya Islamlah dari awal hingga matiku. Islam adalah darah kehidupanku. "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Tiada dua yang aku akui sebagai utusan Allah dari awal mula kelahiranku sampai dengan hari kematianku, bahkan hari kiamat. Muhammad adalah Rasulullah, utusannya kepadaku. Nyang tanyoe nyang jak-jak keunoe, nyoe tanyoe nyang ulée teuh. Jadi tanyoe ureuëng Islam, tanyoe bék gadôh. Meunyoe gadôh raditu billahi rabba, keucewa udeb nyoe bu. Meunyoe gadôh dalam tujuan udeb geutanyoe wa bil islami dina, kita meridhakan kehidupan yang selain daripada kehidupan Islam, maka jangan pernah mengharap ada kebahagiaan dalam dunia. Kenapa? Karena Islam adalah solusi untuk segala-galanya. Islam peudoman udeb. Ureuëng boh Islam, ureuëng hana peureulée keu udeb. Artinya, hidup yang sebenar hidup di saat kita bisa menjalani kehidupan dengan apa yang telah diaturkan oleh Allah. Itulah yang dinamakan dengan hidup. Tetapi kalau seandainya kehidupan yang kita dapati sekarang, nikmat Allah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, kita mengatakan, "Saya ini masih hidup." Tetapi di dalam perjalanan kita, di dalam akal pikiran kita, di dalam ingatan kita, di dalam hati kita, tidak tertanam raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, engkau sampai kapan pun tak pernah hidup di dunia. Berarti jak u donya nyoe, tanyoe jak tueng nuraka. Tajak lam dunia nyoe tajak cok keucewa. Kita hadir ke dunia hanya semata-mata ingin hidup menderita. Li wasiati Rasulillah. Nyoe tajak keunoe tajak teurimong wasiet Nabi. Kon malam nyoe tok. Ateueh nama buet jak beuet nyan ureuëng jak mita bai'ah Nabi. Nyoe dia tajak mita bai'ah. Jak mita perjanjian. Artinya geutanyoe raditu billahi rabba, itu namanya perjanjian. Apa yang engkau ridha dengan Allah. Nyan han tateumé malam nyoe, leubeh-leubeh lam watée cukup singkat. Nyoe jeuem ka teungoh 12 kureueng BO jeuem lom. Jeuem droe kiban? Hana sabai jeuem daurah luar. Jeuem droe nomor 2. Poh 10 ka? Ha, ni. Berarti kalau inong droe, ureuëng droe kan beungon lom lom. Ya betul, poh 2 ka. Teungoh 11. Kan poh 11 ureuëng droe. Ti peugah awai nyoe sijeuem deh. Soe jak wéng jeuem droe. Nyoe poh padub piôh. Nyang bèk na peugah ho. Ilôn ureuëng hana éh malam barangkaban kutem. Tiep hana kudoh éh. Ha, ilôn ateueh nama na mét-mét ureuëng sajan ku nyan ka aman. Meusé teukeudi gadôh ureuëng nyang bak teungoh lôn duek nyan jeuem poh 3 ka gadôh ureuëng laén, ka gadôh ureuëng keunan nyan kuamita pông laén, pat nyang na huleueng pu na lôn. Ha. Jadi bèk na peugah nyoe poh 1 tapiôh, poh 2 beungoh, sidroe puluh sa jeuet piôh. Ha, tetapi nyoe geutanyoe na kegiatan tu. Ha, nyang normal-normal mantong. Ha, bèk sampai lheueh pidato sampai poh 4 teungoh beungoh ka tam tuboh. Ha, nyan bèk roh lôn. Ha, jadi nyoe tanyoe tajak keunoe tajak deungon bai'ah. Di antara bai'ah nyang lôn keuneuk peugah, singkat cerita, beudôh jak lah, mé keunan nyoe geupeugah lé Teungku, geukheun lé Teungku Bit. Nyoe nyang tu, ha, ureuëng nyan geuhôi keu lôn nyan. Ha, karena watèe mudi memang ubit lôn. Ha, jadi panggilan hari-hari nyang geuhôi nyan dada Gurèe Halim, ha, neuhôi keu lôn. Ha, nyan. Watèe neutelepon lôn geuhôi ya biya, rab kupeuleueh tapi. Ha, berarti nyan, nyoe ka salah kok. Ha, sabab beureugon-beureugon teutelepon, nyan neuhôi. Ha, nyan teutelepon beureugon ka acara nyoe. Na hôi ya biya, rab han kutem peugah ba. Nyang kuteupeu aju na cuak lam kawan. Ha, pasti na cuak. Ha, nyan kon bahasa nyang biasa geuhôi lôn. Ha, jadi neupeugah lé Teungku Bit nyoe tajak teuh. Jak teuh. Watèe ka trok keunan bak teumpat ureuëng rhom jamarah. Ha, jak waji rhom jamarah. Ha, teuntèe awak Turki. Jadi awak Turki nyan jih na hak reman deh na i Mekah nyan, karena awai dalam sejarah penjajahan beureuti. Na gunting, na pageue kawat raya-raya nyang beuronjong nyan ka biteukoh-koh duek. Nyan awaknyan nyang beuhôi koh walai nyan jih. Ka keuh lom treuk mita jalan tikoh, peudong moto meulimpah jiôh ideh jak ngon tapak. Nyoe ho tajak. Tajak keunan blaih nan. Meukiban talingkeue nunggu na pageue? Hana peue. Tamita pintoe rot awak Turki. Ya, awak Turki ikhlas jipageue nyan ikuwai teuma. Ha, nyan dalam sejarah penjajahan awaknyan beureuji. Sehingga awak Turki nyan na hak reman bacut i Mekah. Lagèe awak Inggris jak u Malaya. Ha, artinya na Punan na hak istimewa. Lheueh tamong keunan geumé jak lom ngon tapak. Lôn tanyong lôn ho tajak lé. Nyoe atau nyoe kumé droe geuh bak teumpat nyang meutuléh lam kitab. Ata nyan kan ka baca tapi ka tupatan. Nyoe uroe nyoe kumé keunan. Até phon hana ramé ureuëng seutôt. Dudoe karena geungieng lôn, geungieng kamoe yakin that bak jak meuyakin dudoe. Meunyoe bit imé lé geunteut, man saboh gampông imé geunteut. Nah, jadi hana yakin-yakin that barang-barang kaho. Bèk tanyoe meuron-ron lagèe leumo kap situak keu ureuëng jameun. Ha, nyan hana hayeue meunyoe deuk-deuk mandum. Nyan musibah-musibah mandum. Óh watée trok keunan, neupeugah, "Nyoe ka trok. Na bangunan, Bu. Leubeh kureueng bangunan ubé musala geutanyoe, ubé meulasah geutanyoe. Jadi na batu bata tanpa plaster. Hana atap, hana ubong." Tamong u dalam. Inan bak binéh nyan na ié jeuet tatueng ié seumayang, jeuet tacok ié bacut, tapi le that han. Tueng seumayang. Ka seumayang sunat nyang dua rakaat. Pat seumayang sunat ko, tueng seumayang bilée. Hana geupeugah-peugah, geupeunasaran dong, tueng ié seumayang, le tueng ié seumayang. Ka beureh, na limong nyang tueng seumayang phon dudoe trok ureueng laén. Geutueng seumayang lom. Pakatlah tamong, nyan teumpat nyan nyang rayeuk jih leubeh kureueng ubé meulasah tanyoe ka ipageue cit. Ka ipageue ngon beuronjong busoe, ubé-bé aneuk jaroe busoe. Manyang na. Pintoe rot jih meugunci, tamong rot nan lom, rot pageue teukoh. Tamong lam dalam, trok u dalam, neukheun lé Teungku Bib bak lôn. Taseumayang tahiyat masjid ilée dua rakaat. Pat masjid mu? Sabab ilôn nyang muphom masjid kon meunan, na kubah-kubah. Masjid hi ju. Taseumayang nyoe masjid dua. Tanpa lantai. Mantong anoe. Mantong anoe dalam, cuman bangunan jih até awai jameun bak masa Rasulullah, cit tan bintéh. Nyan nyang peubintéh nyan para sahabat. Meunyoe tajak keudeh u Meukah, tajak u Madinah, ka meulimpah jai seumeujid trok keunan, ya pat seumeujid saboh. Tabeudôh tajak keunan ka seumeujid lom. Inan bak binéh nyan ka seumeujid lom. Nyan kon seumeujid Jumat. Geukheun masjid adalah tempat bersujudnya para sahabat. Meuteuk lagée tajak u Madinah, Masjid Abu Bakar inan, Masjid Ali, rumoh toe-toe. Ha, óh lheueh nyan na seumeujid Al-Ghamamah. Ha, seumeujid nyang óh watée Nabi neuseumayang beureuji inan. Watée Nabi teungoh neuseumayang sunat, tiba-tiba trok awan ijak dong paih di ateueh ulée Rasulullah untuk jipeupadeuek tuboh Nabi daripada terik panas matahari. Ghamamah nyan bahasa Arab, meunyoe bahasa tanyoe awan. Awan yang melindungi. Intan nyan Nabi neuseumayang. Karena geukalon lé ureueng laén awan ka idong di ateueh Rasulullah, mukjizat karamah, mukjizat dari Allah neujok kepada Rasulullah untuk melindungi Nabi teungoh seumayang, awan ijak tôb Nabi. Nyan ban mulia Rasulullah. Itanyoe payong tamé gadôh. Nyan ban gron teuh. Nah, ie awan tundok keu Rasulullah. Dudoe bak teumpat Nabi seumayang, geupeugöt masjid saboh, geuboh nan Masjid Al-Ghamamah. Meunyoe ngon Masjid Nabawi, ngon Masjid Madinah, meuseu inan Masjid Madinah, tatreun ju keudeh bak sagoe jih. Ha, nyan Masjid Ghamamah. Nyoe masjid nyoe nyang taneuk peugah. Jadi, lheueh seumayang dua rakaat saboh, geumat bak jaroe lôn lé Teungku Bib. Nyoe jak lé. Lôn geutot. Na peureudée kayée. Ha, ubé noe lah, ada ubeuet bacut treuk. Ha, ubé boh u nyoe ada ubeuet bacut treuk. Na pondasi, kira-kira manyang pondasi MI nyoe. Ha, bak sagoe keudeh, keunan arah kiblat. Watée nyan hana lom na kompah, gohlom na meunara jam. Nyan lawét nyoe ka jeuet ka na meunara jam ka meuho arah kiblat, watée nyan hana. Yang menjadi kompas Rasulullah selalu setiap saat adalah Jibril alaihissalam. Nabi inan seumayang. Hampir 1 minggu lebih Nabi tinggai inan bak teumpat nyan. Dari sinan geuneuk jak keudeh bak wukuf, geuneuk jak u Padang Arafah. Nyoe inoe bak teumpat nyoe keuh beudôh peureuté Abu Lahab beserta CS-CS-nya Abu Lahab disandra Rasulullah beserta para sahabat. Nyoe peureudée kayée nyoe nan Ridwan, Syajaratir Ridwan geutuléh. Ridwan nyan nama malaikat yang menjaga syurga. Kalau dalam bahasanya, imayata deunteue bak media, ya ipeugah pohon sabi nyan, entah uroe nyoe mantong udeb. Tapi kayée nyoe ka ikoh. Ha, ka ikoh tinggai itam ka lagée tah nyoe. Rot ateueh jih itam. Ikut yak ureuëng nyang mat-mat mungkin ka tho. Tapi berapa tahun sudah nyang taneuk peugah? 1400 tahun lebih. Ini pohon kayu, ini batangnya, ini akarnya masih sejak basi sampai sekarang menjadi saksi bisu. Di situ pernah ada perjanjian antara Rasulullah dengan para sahabat, sahabat dengan Rasulullah. Rasulullah beserta sahabat berjanji dengan Allah, dan di situlah awal mula lahir butir-butir yang telah dijanjikan pada waktu itu antara muslim dengan orang kafir. Jadi bak kayèe nyan ka ikoh, soe tukang koh, awak lawét nyoe nyang tukang peubid'ah, peubid'ah nyoe. Nyang peugah maulud bid'ah, nyan awak nyan koh. Meuseujid nyan ka lheueh reuloh, hana reuloh. Imè alat beurat, ijak peuhanco, maté beko. Imè beko laén. Reuloh lom, angoh moto. Ipaksa imè beko saboh treuk, meuninggai ureueng sigoe ngon beko. Nyan barô ipiôh. Keuneuk ipageue ureueng nyan dengan alasan di situ syirik. Ureueng geujak keunan, geujak meudoa, geujak klik-klik. Nyan inan teungku nyang lam seumeujid jameun nyan, bak teumpat Nabi seumayang jameun. Insya Allah, walhamdulillah, sampai dengan hari ini, di situ masih ada butir-butir pasir yang pernah neuinjak dengan kaki yang sangat mulia, yaitu kaki Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan lam meuribèe-ribèe nyang meumiliar-miliar anoe nyan, na anoe nyang pernah neugilhô lé Rasulullah, nyang hana jikupeue lé angén, euntak ngon uroe nyoe kareuna na bintéh. Nyan bak kayèe nyan, nyan kayèe nyan jeuet keu saksi. Di sinan Nabi neupeugét peujanjian deungon para kaum Yahudi Meukah. Neupeugah lé Rasulullah, "Kamoe meujak keunoe kon meujak muprang. Kamoe meujak keunoe kon kamoe jak balah dendam, tapi kami datang kemari hanya satu keinginan. Kami sedang menjalani perintah Rabbil Izzati, yaitu menunaikan rukun Islam yang kelima, yakni melakukan haji." Seperti awak Abu Lahab, iya, karena ikalon ureueng gagah-gagah that, ipike jak peugét prang. Padahai lillahi ta'ala jak dari Madinah kon jak muprang, jak peubuet haji. Tetapi senjata lengkap. Ubé-bé raya peudeueng sahabat, tombak nyang leumpah tajam-tajam. Panah bak bahu meuleumpah jai. Kheun Rasulullah bak peureuté kaum musyrikin Meukah, "Kalau kalian meragukan kami akan membuat kegaduhan peperangan karena kalian melihat kami bawa senjata, tak mengapa. Ambil semua senjata." Peudeueng Rasulullah phon neusuet neupeuleueh bak ie, geupeuduek. Neupeuduek lé Nabi ateueh tanoh. Watèe neukalon lé sahabat Rasulullah ka geupeuduek peudeueng, mandum peuduek. Meuribèe krek tombak terletak di atas tanah, hana soe mat. Neutanyong lé ureueng nyoe, "Ya Rasulullah, nyoe peudeueng ka abéh takeubah mandum, nyoe seunjata ka abéh takeubah mandum. Kalau seandainya kenapa-kenapa, bagaimana?" Neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha ma'ana wa malaikatahu ma'ana," hana masalah. Allah beserta malaikat saja nyang geutanyoe. Tanyoe kon geupeurintah lé Allah untuk jak muprang. Sehingga perlindungan hana payah taragukan. Urusan droe ngon Allah Taala. Man pakriban cara tanyoe tatamong tajak wukuf? Tabeudôh tajak wukuf keudeh nyoe seupôt kana sajan deh. Neukheun lé Rasulullah, "Bèk ipike lé awaknyan geutanyoe beuhe kareuna na seunjata." Jangan pernah mereka merasa mengira kita tidak jadi melakukan perintah yang telah Allah Taala perintahkan. Kalau seandainya tak ada senjata, kita takut. Hana pat saya teuka hana senjata. Pagi Allah Taala na neubri teunaga. Maka mulai uroe nyoe geupeugah lé Rasulullah, bukalah bajèe resmi. Ha, dari watèe nyan buka bajèe resmi ka hana lé bajèe nyang teuh nyoe hana lé. Meunyoe teukeudi taneuk peugah, taneuk praktek, ha, nyoe lagèe nyoe. Ha. Bajèe ureueng ihram ka meunoe. Artinya melipat dari bahu nyoe culok u yup gitiek, dari gitiek nyoe peuék keunoe. Deuh boh sapai. Ubé na uma teungku boh sapai Saidina Umar. Boh sapai Saidina Umar nyoe ubé na meucak bahu. Ureuëng laén lagée nyan cit, Rasulullah juga neubuka. Kon ngon seunjata meunang geutanyoe. Nyoe pat boh sapai geubri lé Allah. Meunyoe biet jipeugét masalah, talawan deungon tangan kosong. Maka geupeurintah lé Rasulullah, ubena para sahabat buka bajée, peugét ija seulang, lagée ija ihram uroe nyoe. Dari pat teujadi ija ihram? Na ureuëng teumanyong, pakon ilée tanyoe ureuëng agam watée ihram beudeuh bahô? Nyan bék tajaweueb lé geutanyoe panyang-panyang that teungku. Jih na lam Islam nyoe ittiba. Ha, Nabi ka lagée nyan neupeubuet, taikot Rasulullah meunan neuyue lé Nabi. Jadi nyang tanyoe peugah, buet nyang neupeubuet uroe nyan hingga deungon uroe nyoe meunjadi kaedah ureuëng jak haji. Ha, sehingga jeuet keu peuraturan, ureuëng agam hanjeuet pakai bajée meunucok. Ha, lhat rida, ha, tôb deuh bahô. Nyoe Bai'atir Ridwan nyoe nyang tanyoe peugah. Bagaimana sekarang kita mulai meragukan, bahkan banyak orang Islam meragukan dengan apa saja yang telah tertanam jauh-jauh sebelum kita hadir dalam jiwa para leluhur, yang bahwa kebenaran Islam yang pernah diajari oleh Rasulullah sebagai wahyu yang pernah dititipkan oleh Allah melalui Jibril kepada Baginda Muhammad. Kenapa pada hari ini kita merasa ragu? Ragu dah hana, tapeubuet dan nyan leubeh parah daripada keraguan. Bak kayée nyan menjadi sejarah. Masjid nyan menjadi sejarah. Dari situ awal mula di antara sebab wal musabbab Rasulullah neupeurintahkan sahabat buka bajée beudeuhah bahô. Nyan óh watée jak umroh, óh watée Nabi jak haji jameun. Nyang lôn keuneuk peugah, ata nyoe mantong na, na bai'ah. Sampai nama-namanya geutuléh supaya ngat bék gadôh. Maka nibak malam nyoe, nibak saát nyoe, geutanyoe tajak keunoe. Peue tujuan tajak? Tamé aneuëk-aneuëk teutatôb pintoe-pintoe rumoh. Dari bunoe uroe geutanyoe ka siap seudia inoe leulah nyang berkepanjangan. Liwasiati Rasulillah, karena untuk menerima wasiat-wasiat yang pernah Rasulullah wasiatkan kepada kita. Peue teuma wasiatnya? "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Aku berwasiat kepadamu. Wasiat yang pertama, bahkan itu selalu saja terucap di dalam khutbah-khutbah Jumat. "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Aku berwasiat kepadaku dan diri pribadiku dan semua muslimin wal muslimat yang ada dalam dunia ini, bitaqwallah. Takutlah kepada Allah. Semoga orang-orang yang takut kepada Allah akan mendapati syurga nanti pada hari kiamat. Setelah beriman dan Islam, nilai iman dan Islam yang selalu saja terbungkus dengan ilmu agama, yang diistilahkan sekarang dengan ilmu tastafi oleh para guru-guru kita. Artinya singkatan daripada ilmu fardhu ain, geuboh nan dengan tastafi. Apa itu tastafi? Tauhid, tasawuf, fiqah. Geusingkat dengan tastafi. Lagée Taman Iskandar Muda, geusingkat TIM. Na salah? Betul ya? Nyoe hana kudeng-deng bak ureuëng, nyoe salah peugah. Ha, lôn kalon nampak na pengurus TIM cabang Karawang. Berarti TIM nyoe, meunyo hana salah lôn, Taman Iskandar Muda cabang Karawang. Nyoe na? Ha, tong nyoe kan neubantah. Nah, bantu saya lôn ka ubah-ubah dah terus. Ha, baru malam nyoe terus tu. Ha, jadi, yang sebenarnya, takwa itulah yang menghadirkan kebahagiaan dalam jiwa geutanyoe. Wasiat Nabi bak geutanyoe, "Takutlah kepada Allah, ati'ullah wa ati'ur Rasul, wa ulil amri minkum." Apa itu taat? Tunduk patuh. Kata Nabi Ibrahim, "Hanifa," tanpa ada paksaan. Ha, jadi bubit-bit. Nyoe tanyoe tajak keunoe karena na peue taharap. Ha, meunyoe sekedar harapan geutanyoe tajak keunoe semata-mata untuk silaturahmi, bukan silaturahmi biasa, mungkin bisa bak tempat yang lain. Hana peureulée tameuhék-hék lagée nyoe. Hana peureulée tameucera-cera lagée nyoe. Ada nilai lebih nyang na bak geutanyoe malam nyoe. Artinya dalam jiwa geutanyoe. Pakon tajak keunoe? Lôn pribadi, lôn lingkeue nanggroe, lôn kubah peue nyang na beudôh jak keunoe. Li wasiati Rasulillah. Artinya saya ingin memahami, kan ka ék tamai mandum. Lôn coba untuk menerima wasiat Rasulillah. Bagaimana caranya? Di saat geutanyoe membicarakan menerima wasiat Rasulullah, maka jangan ada yang lain selain daripada ini. Kalau ada yang lain selain daripada mencintai Rasulullah, maka bersiaplah kamu akan menjadi manusia yang sangat kecewa nanti pada hari kiamat. Bahkan sebelum hari kiamat, Allah telah menggambarkan bagi mereka-mereka yang tidak mencintai Rasul secara utuh, tulus dalam hatinya, dan tidak mau mencintai Allah. Orang yang tak mau mencintai Nabi, dia tidak mencintai Allah. Orang yang tak pernah mencintai Allah, Allah memberi jawaban, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturan Allah dan Rasul-Nya, persiapkan dirimu akan hidup dalam keadaan sengsara selama-lamanya. Jadi, bèk peudaleh-peudaleh gob. Rugoe geutanyoe bak tameukat, bèk meudaleh ngon aneuk buah. Bèk enteuk watèe ka han sép laba, ka kajak peukeucewa droe keu peurumoh. Lé peurumoh watèe ka han sép seunang nyan bèk jak peusalah lakoe. Gohlom na lakoe lam donya nyoe nyang reuncana jak ilanya peurumoh. Dan gohlom na peurumoh lam donya nyoe nyang reuncana neupeugala lakoe. Ata nyan teujadi keudroe, pakon? Karena geutanyoe melenceng dengan aturan nyang ka lheueh diterapkan, nyang ka lheueh diterapkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Ureueng-ureueng nyang plueng bak agama, ureueng nyang han tem teurimong Islam, maka ureueng nyan sabe-sabe udép terus dalam terombang-ambing yang tidak pernah ada dermaga tempat bersandar. Nah, maka nibak malam nyoe, nyoe mandum-mandum tanyoe na masalah droe dulu. Na masalah pribadi. Idroe na masalah pribadi, ilôn na masalah pribadi. Barô taneuk mulai na ureueng ka geungieng jeuem, nyoe poh padub piôh lé. Pakon na masalah, ambu? Idroe na masalah inoe. Inoe masalah nyoe. Nyoe lam daerah-daerah nyoe. Meunyoe tameuraya-raya masalah dua teumalam nyoe nyang bèk na pike raya masalah droeneuh. Idroen lhèe boh aneuk neuh geujok lé Allah Taala, ilôn wartoh ban bloe. Na ci bileueng padum boh ma. Wartoh 50 boh aneuk nyan ilèe nyang kana uroe nyoe leubeh na kureueng that. Meunyoe 280 boh aneuk miet, kan 280 boh ma. Nyang meuhana abéh taturi pi lam peurumoh nyan. Tapi aneuk kana sajan lôn. Aneuk nyang geutitip lé Allah, nyang na ipat hidayah. Nyoe lôn beudôh lôn jak keunoe. Tiep minét, 5 minét sigoe, payah lôn peugah haba keudéh u gampông. Awak nyoe pakriban, sipoh pulan jih nyang trok baroesa kiban ika, mantong hidayah peue hana lé, na pulan, na puléh, leubeh teuteumanyong. Beuban biaya mungken idroen 400 ribèe ataupun 200 ribèe, le that. Ha, 200 ribèe ataupun 300 ribèe, menurut kebutuhan lah. Kepada keluarga hari-hari droeneuh sép. Peurumoh sidroe, droeneuh sidroe nyang agam ataupun ureueng inong, gobnyan sidroe, linto geuh sidroe, aneuk miet na lhèe. Limong, limong di rumoh, 100 ribèe péng, insya Allah Taala memadai. Meunyoe teukeudi hana aneuk miet nyang mantong cék, piôh keu su. Meunyoe mantong na aneuk miet piôh keu su, hai nyan meunurot su. Meunyoe ureueng jameun kan iya bu geubi. Nyang lawa-lawa boh tidak ujuk, ujuk, ujuk. Sehat sehingga trok keunoe. Nyoe gara-gara tajép-jép iya bu baroe jih. Mantong uroe nyoe mantong bèrèh, corona baroesa beuo ibu teh. Pakon iya bu barang. Kon susu ibu, iya bu bibi. Geuboh ié le bacut até ju geuthareng. Nyang mawa-wa ijé bu, nyang hana geubi ku sakét até. Lagèe nyan pane ibu lam ka tagoe kosmoh ka élit. Tapike lé geutanyoe watèe ka mudah kan aman, padahai kon milanya deh. Ubat paleng göt nyang ka jeuet ureueng jameun sép gizi dulu. Ureueng jameun sép gizi adak gasien geupajoh bu gring di rumoh. Eungkôt na meutan até geupajoh bu idéh gampông, baru ureueng baru jép. Insya Allah Taala stamina selalu memadai. Pakon? Pati intisari dari breueh yang memang di sinan melebihi daripada kalori biasa. Pati breueh nyan ubat kesehatan untuk kalsium dan lain sebagainya. Beungoh ka keunong ie bu. Ilôn pribadi lôn rumpok jih karena tinggai bak rumoh nèk. Ha, nyan asai ka beungoh ka geupeugöt ie bu nyan. Ha, geucok ngon aweuek, aweuek sudok. Ha, aweuek puna nyan. Aweuek beurubah. Ha, jadi ureueng jameun nyan dumpeue mangat, dumpeue mudah. Sabab ureueng jameun nyan rumoh sakét geunat, bèrèh-bèrèh that tan. Ha, ijini geupeugah di manyak-manyak lôn, lhèe boh keucamatan, sidroe menteri, lagèe bagi jaroe ho. Ha, na menteri jameun nyang hana salah lôn geupeugah lé nèk-nèk di jini menteri lah. Oh, watèe tumpôi jaroe gata. Neuci bayang, kiban udép gata jaroe, beugai gata sini. Hai saboh sagai jaroe, hana virus-virus nyan. Oh, virus lam sapar toh geuha. Lé geuculok bak punggong ureueng jih, pluk geuculok lam sapar toh. Geulap tiga geungieng kamoe tumpôi nyang gata. Oh, lé geucok ubat geujaroe lom. Insya Allah Taala puléh. Ha, ubat di normal-normal di ureueng jameun. Nyan nyang jak-jak rumoh sakét, nyang na-na péng. Nyang hana péng nyang seumalam. Sabab puléh nyan sugesti. Ilôn euntak ngon uroe nyoe mantong kuseutôt Teungku Beurandeh, hana kutupat gampông. Até keunong geulunti na teuingat nyoe. Keunong geulunti nyang beupuna ni, timoh, itimoh pun tumot bak gurok mata. Geulunti keu. Nyan geulunti, kira nyan geulunti keu. Nyan até geulunti kiban cara geupeuubat, na keunoe rumoh sakét. Tumoe ka asoe. Nyan di geucok tumoe. Lheueh seumayang asa, ya, beumeucéh keudeh beulheueh asa. Teungoh hidup mata uroe. Hanjeuet teungoh jak uroe. Aléh han geurumpok jak, aléh hanjeuet geuubat. Idroe kutanyong. Poh ka kumpul lheueh asa teuma teuh asoe tumoe nyan. Lheueh-lheueh ho hanjeuet, hana ka teungoh jak. Aléh keunak mumpo gohlom lheueh. Han geurumpok ban, hana geupeugah-peugah. Nyang geucok geumé ju beumeucéh u likot moh hanjeuet pintoe rot. Dong ju keue keudeh u lauteuen nyang likot moh nyan keue u barat. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Ho Teungku Beurandeh, cok. Lhèe seupôt geujak asoe tumoe, sép mai puléh. Geugeulunti ya, imina. Hireuen. Masa puléh? Ubat dan rajahan cuma geupeusa dua. Puléh. Brat ka teukeunong geulunti jameun nyan. Hanjeuet tableut, meutheun-theun han teungeut sampai teungoh malam. Ngon seumaloe nyan. Teuma ilôn nyang menjadi pertanyaan droe kuntak ngon uroe nyoe, Teungku Beurandeh nyan peue ureueng peurasa geulunti, ya? Nyan gohlom na ureueng jaweueb. Meunyoe na jawaban di Karawang, neupeugah, neubi beliau. Ha, kadang na cuco Teungku Beurandeh, nyoe meureumpok beliau. Ha, trép ka kuseutôt droe nyan. Ha, Teungku Beurandeh neucok geupeugah. Nyan ban ureueng awai. Artinya, segala sesuatu dengan bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, ureueng nyan neumulai dengan peue barang kapeue, akhirnya puléh syahram dua. Maka, ata nyan berlaku dalam udép geutanyoe, apapun akan menjadi obat dan penawar di saat kita dekat dengan Allah. Inilah sebahagian daripada kehidupan yang pernah neutanamkan oleh Rasulullah bak para sahabat. Geutanyoe malam nyoe punya judul, Mari Menteladani Kehidupan Rasulillah, Mari Mengikuti Jejak Sirah Nabawiyah. Nyoe acara geutanyoe malam nyoe. Lagèe neupeugah lé gurèe bunoe, semoga kita mampu pelan tapi pasti. Yang jangan kita malas berjalan. Selama kita mampu berlari, berlarilah sekuat tenaga. Kalau kita sudah mulai lelah, maka berjalanlah dengan sederhana. Yang jangan kita diam dan berhenti karena yang kita cari masih sangat jauh. Jiôh that. Jiôh that tanyoe jak. Ha, nyoe baru tapura-pura jak. Dunia ini adalah langkah pertama. Langkah kedua tidak lagi di sini. Langkah kedua, kita sudah berpindah alam. Langkah pertama kita hadir daripada rahim ibunda, menuju alam dunia. Langkah kedua, kita berada dalam alam barzakh. Langkah yang ketiga, kita sudah berada di mahsyar. Hidup ini hanya tiga langkah. Jadi, bèk panyang-panyang that tajak. Bèk panyang-panyang that tarencana. Meunyoe teukeudi panyang that tarencana, han sép langkah. Patah pha teuh na saurot. Ha, maka jih ureueng jameun sabe geupeugah, lagèe geupeugah lé aduen tanyoe-tanyoe. Ha, aneuk barangkaho, aneuk meutuwah ka jak barangkaho, ka duek barangkapat, agama ngon adat bèk katuka. Nyan wasiet ureueng jameun. Meunyoe ureueng jak meuranto thôn 80, thôn 80, thôn 70, geubeudôh di gampông jak meuranto ho nyang geujak, maka na adat bak nèk tanyoe jameun, keu ureueng nyang jak meuranto nyan geuazan. Uroe beurangkat geuazan bak pintoe rumoh. Bak soe geuyue azan? Geuyue azan bak ureueng nyang keuneuk beurangkat. Geuazan lé ureueng beurangkat, geukamat lé ureueng di rumoh. Pakon meunan? Nyan benteng nyang balong nyan hana kutupat, hana nampak alasan. Nyang tangieng lagèe nyan. Yang jelas, nyang ureueng nyan lakukan, hari ini masih ada keberkatan. Watèe ka keuneuk beurangkat, geupeusijuek baju sapo, geupeu'am peulukat, geuintat sampoe trok aneuk riyun, geukheun lé ureueng ramé-ramé, "Hai aneuk meutuwah, nyan ka kajak. Kajak beurangkaho aneuk meutuwah lôn hana kutham, kareuna donya Allah Taala luwah. Jak aneuk jak mita raseuki dalam bumoe Allah, ngat jeuet katulông agama Allah." Nyoe wasiet ureueng awai. Na peurintah nyan lam Quran bahasa nyan? Na, neucingieng lam Quran. "Ya ayyuhalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Wahai orang yang beriman, kenali dan pahamilah dunia yang telah Aku ciptakan. Inna ardi wasi'atun, dunia ini sangat luas. Bukan hanya negeri Mekah sahaja. Masih cukup banyak daerah yang lain yang selain kota Mekah. Nyan meunyoe teukeudi kheun baroe jih, Allah Taala geupeutreun ayat nyan kepada Rasulullah beserta sahabat di saat meukarat teungku hanjeuet lé ibadat. Ureueng nyang beriman kepada Allah, sahabat-sahabat Nabi watèe nyan nyang mantong di Mekah, sudah sangat terancam kehidupan. Ena ukuran terancam, kon darurat militer teungku, darurat kehidupan. Nyan darurat militer nyan biasa jeuet musoh-musoh, meunyoe ureueng Kubai tahu dia. Ka timbak geudroe aneuk-aneuk geude. Lagèe nèk tanyoe jameun, beuh ureueng Aceh. Mato tang ngon parang geupreh. Geupike nyan timbak lé hidong nyan. Nyang ini tanyoe, ha? Nyang lam sejarah baroe jih, memang nyan jeuet keu bahasa, kon bahasa pura-pura, bahasa biet-biet. Memang ureueng Aceh dan peugah meunoe, dan peugah beuhe pi beuhe, dan peugah tungang-tungang, dan peugah pungo pi lubèe. Nah, tengok ureueng tajak meunan droe teuh. Ha. Ha, tengok teuh gampông gob, gampông droe teuh. Ha, bikin-bikin nyan, mungkin acara mah ni nyan. Ha, bani acara pun di pai gampông ni kan. Ha, tapi tengok di gampông droe teuh, hom ni. Ha, itak peureumeun that. Ha, ka keu meunan ju. Ha, ikai gampông ju jih. Ideh na itreun nyan, na itreun gen. Ha, gen ureueng awai. Ha. Nyang bak geuretak gob bagah, até ipoh beli. Na ka turi lôn ka bulan, ka buleuen, ka nyoe, ka jih, ka meunoe, ka meudeh, nyang pai peuduek. Oku, kai meu'ah. Oku Allah. Aku mau igoe watèe, kan gusi aku mau igoe. Ha, ureueng Aceh, mato tang, ukuran beuhe ureueng Aceh geupeugah, mato tang ngon parang geupreh. Biet-biet. Ha, ék geuteumiké lé di masa prang Belanda, geudong ikeue mato tank Belanda, parang geumat. Até timbak gadôh parang. Ureueng mat hana peugah lé parang ka gadôh ni lah. Ni hana gadôh ureueng ka tinggai parang. Nyan parang-parang gadôh. Ha, maka dalam hal nyan, dalam perkara nyan, dalam hal nyang teungoh tapeugah nyan, neupeugah lé Allah Taala bak Jibril, dia peugah bak Muhammad, "Wahai Muhammad, katakan pada sahabatmu, dunia yang Aku ciptakan, yang ka lheueh geuciptakan di Allah, kon sekadar Mekah, meunyoe memang hase ka ibadat inoe di Mekah. Wahai Muhammad, katakan pada mereka, Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Yang Aku wajibkan kepada mereka semuanya, kalau mereka telah beriman, "Inna ardi wasi'atun." Ketahuilah dunia itu sangat luas. "Fa iyyaya fa'budun." Yang Aku inginkan, yang Aku perintahkan, kata Allah, Katakan pada mereka, jangan cari-cari alasan untuk tidak beribadah kepada-Ku. Nyoe deungoe beugöt. Droeneuh mak, hai ho neuh, ya, dalam lasak. Bèk na peugah haba deuh keunoe luwa. Ha, nyan meusak di droe-droe, tapi ramé-ramé raya keudroe itu nyan. Bèk lheueh undang gob, peugah wok droeneuh nyan. Hana ubah-ubah akai gampông. Ka trok Jawa tajam dah akai di. Ha, ka. Geutanyoe tateubiet idéh di gampông, tateubiet idéh gampông di Aceh, tabeudôh tajak keunoe tajak preh moto bak jalan. Na normal peurjalanan geutanyoe tajak jameun? Hana. Nyoe nyang keuneuk peugah bak ureueng droeneuh, sira lôn peugah bak droe lôn, kita jangan melupakan tujuan dasar. Untuk apa kita hadir ke sini? Tateubiet i Lueng Putu i gampông Poh Roh, tatreun idéh Tangsi, ha, di Blang Banda tu. Ataupun tatreun idéh di Putra Nan, idéh di Krueng Manéh, daerah Tawang. Tabeudôh geutanyoe tajak keunoe, pakon tajak keunoe? Fa iyaya fa'budun, kita ingin membuat sesuatu. Kita ingin menyembah Allah. Mungkin karena awai baroe jih dari gampông nyoe meu'ah cakap, lakée meu'ah, kon lom ungkit masalah. Kalau seandainya ada masalah, ada cerita yang sama dengan tapeugah nyoe, lakée meu'ah. Kon lom peugah keudroe. Geutanyoe tateubiet idéh gampông na soalan. Terkadang-kadang lé geutanyoe na terutang, ya hana mungkin lé tapeuglah, sedangkan bayeue utang nyan wajéb. Meunyo hana tabayeue utang desya, kon nyan meunan huköm. Nyoe tajak keunoe tajak mita péng, peue tujuan tamita péng? Untuk tabayeue utang, artinya nilai jih ibadat. Meunyo beutôi tajak keunoe tajak mita péng reuncana tabayeue utang, tamita péng, péng nyang haleue, teungoh tamita-mita péng maté syahid geubri lé Allah. Bèk neubalek-balek fakta syara meutuah. Kita hadir ke sini untuk beribadah. Fa iyaya fa'budun. I gampông idéh trok ureueng, 'oh watèe buleuen Maulid sabe-sabe trok ureueng jak lakée sumbangan. Toh seudeukah bacut, nyang ka lheueh pakat meuteue. Ha, mita sumbangan untuk peugöt Maulid. Lam buleuen puasa trok ureueng, meutanyoe aneuk muda, sabe-sabe aneuk muda, kai trok ketua pemuda. Hai, jak sumbangan, nyang janji ureueng. Kan ka lheueh taduek rapat. Jok péng meuteue 50 ribèe sapo, keupeue? Untuk tasantun aneuk yatim. Tetapi kita sudah merasa, sudah terasa tak tenang. Pakon hana tenang? 'Oh watèe trok ureueng nyang lakée péng, sabe-sabe talakée meu'ah. Kon hana tabi, memang hana péng. Ka terganjal dalam jiwa, ka terganjal perasaan. Maka syedara meutuah, nyoe ka trok keunoe. Tajak mita péng, ka na péng, bèk tuwoe tatai gampông. Meunyo ka meunan sabe-sabe dalam udép tanyoe tapeugah keudroe watèe nyan, bah kuciteubiet kujak mita péng. Keuneuk bantu aneuk yatim karena nyan na nilai ibadah. Artinya na soalan-soalan. Fa iyaya fa'budun. Hana sapeue na idéh gampông. Kadang teungku meureumpok keunoe. Padahai watèe tanyong inoe udép ureueng leubeh sempit karena ureueng leubeh ramé. Rezeki teungku kon gara-gara le ureueng di ureueng. Rezeki nyang tukang bri kon gara-gara tanyoe carông bak taharkat. Memang harkat nyan adalah sebab bagi tanyoe. Tetapi yang memberi rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua tu. Maka dalam hal nyan, ha, bunoe na geupeusan bak lôn lé panitia, ha, tanyoe teuma meulasah teungoh dalam pembangunan, ha, malam nyoe na teungoh meusapat lagèe nyoe, dalam nilai ibadah na nilai nyang terbaik nyoe malam nyoe. Ha, nyoe bèk teuk na haba barô. Ha, asai ka na peugöt mulod ramé-ramé meulasah di kahu jelek. Nyan bahasa nyan ka jeuet ubah, hana beureukat sagai tutoe. Ha, mangat hai panitia, saat peugöt mulod. Ha, lheueh péng mulod nyan hu jelek dong. Tiep-tiep tabi mieng dong teuh tanyoe. Hai syedara meutuah, nyoe nyang tapeugah nyoe. Ha, na lam Quran. Ha, na lam Quran bèk neupike droeneuh mita-mita sumbangan hu-hu jelek nyan hana ayat. Ha, meunyo hana ayat hana tajak peubuet, hana buet lam donya nyoe nyang hana lam Quran. Allah Taala neupeugah lam Quran. Ha, nyoe ayat-ayat ka kubaca, satu kubaca hadis saboh. Meunyo teubiet péng 5.000 saboh hana payah. Bèk na boh-boh yue maya Quran 5.000 droeneuh. Ha, nyoe teutreuk, nyoe bèk lé namanya jelek, kok di meureumpok péng. Ha, man yue lé bupah. Ha, Nyoe teuka lôn kupeugah nyoe, ka trok céléng ikeue nyoe, neujok péng neujok, padum kujok abiya, neujok péng ukuran hi droeneuh. Neungieng ateueh droe, neungieng ateueh péng, kiban hi droe, nyang keudum na neujok péng. Laén na keunoe peugah. Meunyoe hi neuôt 1000, bék leubeh 2000 neujok. Bak 1000 nyan. Berarti droe dum na yum lam donya nyoe. Nyoe malam nyoe ci boh yum droe keudroe sigoe na taeu. Artinya, musoh droe kon lôn malam nyoe, musoh lôn pih kon droe. Innamal mu'minuna ikhwah, kita bersaudara. Musuh kita yang sebenarnya adalah asyadda a'daukum. Nabi neupeugah, "Asyad a'da nafsukum." Musuh terbesarmu adalah nafsumu. Nyoe malam nyoe ci lawan nafsu sigoe. Ka hana malam singoh, na malam nyoe. Bék reugoe tuléh teuladan Nabi Muhammad muphom that. Beumalée bacut di teumuléh. Tanggong jaweueb. Idroe ku baca, ku jak sapat ka meunan akai ku. Idroe lheueh tuléh baca, ka tuwoe baca. Alèh awak hana jeuet teumuléh, nyoe jak ceplak-ceplak tagoe. Bék ilée tapeugah brat-brat that, teungku, tanyoe tapeugah, kita ingin menteladankan Rasulullah. Jangankan teladankan Rasulullah. Bertahap ilée bacut-bacut. Coba teladankan Abu Bakar dulu. Nyoe malam nyoe kan, ci teuladan-teuladan Abu Bakar. Meunyoe ka ék tateuladan Abu Bakar, insya Allah ikeue nyoe ék tateuladan Nabi. Kiban tateuladan Abu Bakar, bak bab meuseudeukah, Abu Bakar watée treun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut," sigohlom maté ci infak nyang ka kujok geupeugah lé Allah. Meunyoe mantong lôn mantong kah kubi sabe. Maté kah lôn hana maté geupeugah lé Allah, akan kugantoe laén kah aneuk kah. Bék kapiké kah geupeugah lé Allah. Sigohlom meuninggai geuyue meuseudeukah. Bék sampai teuka meuninggai deungon teuakheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, na meuhana maté ku ilée, neupeuudeb siat teuk, ya Allah, keuneuk woe keudéh u donya, keupeue rumoh kontrak jih keuneuk peubloe, keuneuk meuseudeukah, ya Allah. Ilham droeneuh. Dan meunyoe bit geubri idin droeneuh udeb lom, neuteubiet lam kubu, neuwoe keunoe u darat, neucok gampông-gampông droeneuh. Tho keuneuk duek lah. Enteuk teukeudi malam nyoe na arwah inan gadôh, nyoe geubiya peugah, nyoe meusti trok deungon sidroe bunga. Hana tho teujeuet deuh. Teulah nyan teutap na, Allah neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana yum udeb gata, hana lagak bak Allah, nyoe ramé deuh. Nyoe malam nyoe, nyoe meureutoh ureueng. Na göt perkumpulan tanyoe, göt majlis Rasulullah. Malam ini adalah majlis memuliakan, memeriahkan, menyambut dengan sukacita di atas satu rahmat yang telah diberikan Allah kepada kita selaku umat Muhammad, yaitu dengan diberikan kesempatan menjadi umat Nabi Muhammad. Ini adalah rahmat yang tidak mungkin kita beli dengan uang yang banyak, yang hana bisa kita tukar dengan intan berlian dan permata. Nikmat Allah. Na göt buet nyoe, göt. Na brat göt, brat. Bahkan na beuet lom. Jadi, lheueh berbagi makanan, berbagi harta, berbagi baju-baju sapeue. Bahkan na reuncana geutanyoe tasantun aneuk yatim nyoe kan hana. Panitia ka lheueh geupeugah, aneuk yatim ka lheueh geusantun, amplop ka lheueh geupeugah. Tetapi tanyoe tamaklumi karena keadaan ujeuen dan lain sebagainya, mungkin awak nyoe hana trok. Insya Allah Taala akan geujak titip teungoh beungoh ka lheueh geupeugah. Nyang ka lheueh meujok nyoe pat untuk aneuk yatim Rauhul Mudi, yatim piatu, fakir miskin, Rauhul Mudi nyang na idéh jih nyan ka lheueh neujok bak lôn. Göt, göt. Tapi nyoe na asoe Teungku Biruk treun. Artinya inti daripada perkumpulan. Setelah kita mengadakan maulid, kita mengadakan pengajian, kita mengadakan berbagi, apa itu, merencanakan, membagi-bagikan makanan dan lain sebagainya. Dan kita bermusyawarah untuk membangun satu musala tempat orang beribadah. Ka göt. Na asoe. Artinya meunyoe boh manok, na boh manok mirah. Allah Taala geupeugah, nyoe kan ka meusapat, nyoe ka meusapat, roh teumandum meusapat. Na göt bak Allah, silapeh ka göt, tapi ada yang lebih baik. Apa itu yang lebih baik? La khaira fi katsirin min najwahum. Tidak ada kebaikan bagi kalian yang telah berkumpul pada satu tempat walaupun dalam keramaian. Kiban sibarô göt ya Allah, illa man amara bisadaqah, kecuali pada tempat yang telah kalian sepakati untuk bertemu dan kalian sudah berhadapan semuanya. Pertemuan yang paling bagus di sisi Allah, man amara bisadaqah, Di tempat perkumpulanmu ada orang yang mengajak dirimu untuk bersedekah. Nyoe malam nyoe lôn tukang peugah. Droen tukang jok. Pahala soe le biya? Satu, insya Allah. Oh, mangat that droen meunan. Nyang habéh péng kamoe, pahala satu ngon droen. Meunyoe bék meunan, hana masalah. Ék droen keunoe, kutreun lôn keunan. Neupeugah droen kujok ilôn. Barangkaban jih nyang bék dakwah. Illa man amara bisadaqah. Perkumpulan yang terbaik, pada perkumpulan itu ada orang yang mengajak orang lain untuk bersedekah. Nyoe malam nyoe taamalkan, tateladankan Rasulullah. Nabi ka lheueh geupeugah ayat nyoe ka lheueh geuteurimong bak Allah. Abu Bakar ka lheueh geupeubuet. Dubna geupeubuet lé Abu Bakar. Ubena harta nyang pernah geumiliki lé Abu Bakar. Nyang bék tapike lé geutanyoe Abu Bakar ureuëng gasien beuh. Nyoe bék meubayang lam ulée neuh. Bék teubayang dalam pikeran droen Abu Bakar ureuëng gasien. Mana goe geupeugah Abu Bakar nyan ureuëng udeb sederhana. Udeb sederhana tidak menampakkan kekayaan. Tapi sepertiga tanah yang ada di Mekah itu di atas nama yang sah Abu Bakar As-Siddiq. Teupeurlhée tanoh Mekah, ata Abu Bakar. Teupeurlhée tanoh Madinah ngon péng Abu Bakar bloe. Abu Bakar watée di Mekah saudagar kaya, meunyoe ureuëng inong Siti Khadijah, meunyoe nyang agam salah satu saudagar nyang perniagaan gobnyan antar negara, Abu Bakar. Tapi rilek keudroe geuh hana mo. Tanyoe kon na tarental moto gob lagée pupok po moto. Pupok. Rental moto gob, tanyoe ka kawoe, peue lé ka tanyoe that kudut moto-moto tu. Bang tanyoe po. Iya, Abu Bakar hana meunan nyan. Watée treun ayat yue meuseudeukah, ubena harta Abu Bakar jijok bak Rasulullah. Nyan ubena surat geupeuteubiet mandum lé Abu Bakar geujok, "Ya Rasul, ya Rasulullah, nyoe pat surat tanoh lôn, nyoe pat harta lôn ka lôn pulang bak droeneuh keu agama Allah." Geutanyong lé Abu Bakar, lé Rasulullah, "Hai Abu Bakar, nyoe ka neujok mandum, idroen peue tinggai?" "Tinggal bersamaku Allah dan Rasul-Nya." Kiban jawaban. "Nyoe ka neujok mandum, idroen peue tinggai?" "Tinggal bersamaku ya Rasul, Allah dan Rasul-Nya." Geukheun Nabi sira neuklik. Meukaca-kaca mata Rasulullah, terharu. Artinya begitu mendalamnya pemahaman yang telah dipahami oleh Abu Bakar. Nyan dum siap keu agama. Karena kan untuk pribadi, Rasulullah geuteurimong dengan air mata. Karena terharu neuh. Deudong geubalek tanyong lom lé Rasulullah, keu pribadi ka jeuet. Peue neukheun lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, man keu droeneuh ka jeuet, yang tinggal bersamamu Allah dan Rasul-Nya, bagaimana dengan keluargamu?" Sabab Abu Bakar na keuluwarga, na aneuk, na peurumoh. Man keu aneuk peurumoh droe peue tatinggai nyang ka neujok mandum. Ka geuwakaf sabab ka han jicok pulang lé. Ha, ya Abu Bakar ka neuwakaf mandum. Man keu droeneuh ka jeuet. Tinggai Allah ngon Rasul, aneuk ngon peurumoh droe bagi. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasul, aku tidak pernah meragukan." Geuulang ayat lé Abu Bakar, "Engkau telah meyakinkan aku, ya Rasulullah. Engkau telah membacakan firman Allah kepadaku, 'Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha.' Tidak ada satu makhluk pun yang tinggal dalam dunia kecuali rezekinya sudah ada dalam tanggungan Allah." Terus bagaimana? Wahai Rasul, kepada anak keluargaku, aku mempusakakan kepada mereka. Aku tinggalkan dalam kehidupan mereka. Selama mereka ada dalam dunia, aku berikan kepada mereka Allah dan Rasul-Nya. Meu'ah geumoe Rasulullah. Man keu aneuk neupeue neukeubah, keu droeneuh ka jeuet, aneuk droe peue jipajoh, aneuk droe peue taneubi. Lôn jok keu aneuk lôn Allah dan Rasul-Nya. Soe aneuk Abu Bakar? Siti Aisyah. Siti Aisyah nyan toh peurumoh Rasulullah. Meukeu Siti Aisyah, simètè tanoh hana geukeubah. Neutanyong lé Rasulullah, keu Siti Aisyah peue neukeubah? Allah dan Rasul-Nya. Kon péng 20 ribèe geujok, kon péng saboh ikat geujok, kon dompet, rumoh-rumoh peue nyang na. Tinggai bak bajèe, tinggai bak badan Abu Bakar, bajèe nyang na bak badan. Oleh nyan pat geuh lam seumeujid. Lam rumoh Allah geuh. Aku mulai hari ini manusia terkaya yang ada di dunia. Kenapa? Karena sekarang aku berhak meminta apapun sama Allah, karena semuanya telah aku kembalikan kepada Allah. Nyoe malam nyoe ék siap pulang dompet, ho panitia tiba. Bèk rugoe dakwah, hai ku dakwah. Nyoe malam nyoe, nyoe kujak kuriwang lom, kurawang nyoe pohan. Kungieng bak seudeukah tu. Meunyoe teukeudi lheueh tapeugah haba cula calo, ipo piet-piet lam punyueng, kriet lagèe malam barô bèk roh lôn lé ukeue. Ka seb nyoe lôn. Ha, lôn han kumeusyara ngon ureueng kriet ngon kupapa teuh. Sabe ka lôn peugah, lôn uroe nyoe kujak-jak, kuwét-wét, kujak mita syara. Saudara teuh nyang lôn mita, saya tidak akan pernah mau bersahabat dengan orang yang bakhil. Meukarat dari dunia sampai trok uroe akhirat. Maka bèk meukarat-meukarat that. Droeneuh mak, hai ho neuh mak meutuah, kakak-kakak nyang na i dalam, meunyoe na eungkôt pribadi nyang ka na talakoe, ci thuet malam nyoe ngon tapeugah meulakah. Bèk geujok lakoe-lakoe pulang lé Allah Taala, drang doho bali. Jijok baju-baju sapo keu meulakah. Ada kala malam nyoe han sép péng, yue tuléh nibak lôn sijuta, miseu cuntoh. Hana lé peureulèe péng nyoe malam nyoe, nyoe na tinoe, nyoe na péng mandum. Meunyoe teukeudi hana péng, neujak di gampông, neujak di gampông, keunoe neujak mita péng. Karab putéh ôk-ôk neuduek inoe hana péng, bèk lé duek inoe. Kuwoe lôn ék meuto tawoe. Peutimang bôh inoe inan keudroe gob. Oh, watèe meuninggai sibok gob jak mita péng kuwoe jeunazah teuh. Ha, mi hana lôn kheun keu ureueng droe, na soe kheun lé. Hana lôn tapue lé, pane na. Nyan keuh ureueng jameun na, aneuk banté alèh, tateut, tameunyum, tatrông, tanalèe. Neujok beubiet-biet, ngat bagaih lé teungku, nyoe ata droe teuh. Bèk malèe deungon gob cara meudoa. I gob begitu diprogram, ini peugöt saboh bangunan yang namanya ibadat. Hana trép gob. Tiklé-tiklak, padahai péng saban cit. Péng awaknyan ngon péng geutanyoe saban cit. Ijih rupiah, tanyoe rupiah. Awaknyan kon dolar iman. Awaknyan kon péng luwa nanggroe iman. Rupiah cit. Hana meuthon-thon. Pakon? Mereka punya infak pribadi yang khusus. Mereka nampakkan pada mata dunia yang bahwa mereka mencintai agamanya. Ya, jadi ureueng nyang göt, perkumpulan nyang göt, perkumpulan nyang bak perkumpulan nyan na ureueng ajak ureueng laén untuk bersedekah. Nyang keudua, ma'rufin. Pakat ureueng untuk peubuet ma'ruf. Meunyoe acara geutanyoe acara amar ma'ruf nahi mungkar. Artinya kita akan menyampaikan perintah Allah dan kita akan membicarakan sesuatu yang dilarang Allah. Nyang keulhèe ureueng nyang göt, kelompok nyang göt, rapat nyang göt, perkumpulan yang baik yang neupeugah dalam Al-Quran. Islahin bainan nas, kita berkumpul, bertemu, membicarakan sesuatu yang dari hasil pembicaraan yang kita bicarakan, islahin bainan nas, untuk mendamaikan orang yang bertikai. Nyan nyang göt tu, bèk até taduek rapat geutanyoe ka rugoe, nyan nyang göt ka-ka. Asai ka taduek rapat geutanyoe ka pakat peukaru ureueng laén. Tapi duek nyang göt, na ureueng nyang ka karu meudawa hana lé seupadan seupeundapat, hana seujalan lé dalam keuhidupan. Tabeudôh geutanyoe taduek bak teumpat nyoe. Peue tujuan taduek? Untuk tabahaskan kiban cara ngat na peurdamaian keu awaknyan. Tanpa mengharapkan gaji, laba dan pujian lain sebagainya. Allah neujaweueb, "Wa may yaf'al zalika," siapa yang berbuat tiga macam demikian, ibtigha'an mardatillah. Kenapa engkau melakukan itu? Ibtigha'an mardatillah, karena mengharap ridha Allah. Ilôn lôn peugah lôn yue jok céléng malam nyoe bak droeneuh. Ibtigha'an mardatillah. Dan idroeneuh tiek lam céléng malam nyoe. Peue cat putra alasan? Ibtigha'an mardatillah, kon gara-gara meuteue hana mangat ngon ureueng nyoe, hana mangat ngon ureueng jih. Allah memberi wanti-wanti, Allah menjanjikan, "Fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Tunggu saja syurga itu nanti, yang syurga yang telah Aku ciptakan nanti akan menjadi milikmu. Nyan kon janji lôn. Kon janji lôn, tapi janji Allah. Nyang ka lheueh geuucapkan lé Rasulullah, nyang ka lheueh geubicarakan lé Rasulullah. Pada malam hari ini kita menyambut kehadiran Nabi Muhammad. Kita memperingati Maulid Nabi. Apa sebenarnya yang ada di balik memperingati kelahiran Nabi Muhammad? Tentu saja ada nilai hikmahnya. Selalu saja tertulis dan selalu tertulis. Sabe-sabe lagèe nyan tulisan. Dengan memperingati momen memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga kita mampu menteladani kehidupan Rasulillah. Sabe-sabe nyan judul nunggu dari thon ke thon. Tapi sampai dengan hari ini, dan geutanyoe sendiri sebagai pemain-pemain inti bak malam nyoe. Artinya pemain inti dalam hal keterlibatan bak acara yang mulia nyoe, baik laki dan perempuan. Jauh-jauh hari sebelum ini, kita telah mengambil satu keputusan dan satu kesimpulan yang bahwa maulid semampu yang kita meriahkan akan kita meriahkan. Di rantau Teungku ék tapeugét, maka lôn pribadi berterima kasih yang pertama kepada mandum para panitia. Meunyoe bak judul inoe, yaitu panitia utamanya dengan istilah yang sangat dibanggakan oleh perkumpulan yang ada di sini, yaitu yang sudah dikenali oleh orang-orang ramai, khususnya bagi geutanyoe ureuëng Aceh, dengan istilah aneuk rantau Foh Rok. Ha, Foh Rok nyoe di Lôn Beutuah. Gampông Foh Rok, u Barô. U Barô ka? Tahu kan nyoe? Malam, ha? Nyoe hana peue-peue ma aneuk awak Foh Rok, hana awak poh-poh ngom noh. Hana. Berarti nyoe Foh Rok nyoe perkumpulan lah. Perkumpulan para pemuda. Terima kasih. Oleh nyan, terima kasih yang tak terhingga kepada ketua tim cabang Karawang, kepada segenap pengurus, para panitia penyelenggara acara maulidan pada tahun 1443 Hijriah di meunasah yang kita banggakan nyoe. Selanjutnya kepada semua pengurus tim cabang Karawang, seluruh masyarakat Aceh Karawang, seluruh masyarakat Aceh Purwakarta, dan seluruh para tamu undangan daripada daerah-daerah yang telah bergabung dengan nama kebanggaan. Idroe peue ya galak pada kubaca tim nyoe. Raya that nan nyoe. Tim meunyoe taman nyan, hana hai lom. Hai taman paléng-paléng. Aku mau bak lu buai nan. Nah, menurut ureuëng pula. Tapi yang hebatnya adalah Iskandar Mudanya. Jangan bawa-bawa nama leluhur kalau hanya untuk mempermalukan mereka. Hana peureulée. Hana hai geutanyoe tasandang nama besar. Geutanyoe tacok nan kemegahan Iskandar Muda. Iskandar Muda itu bukan manusia biasa. Beliau telah menaklukkan kepercayaan dunia. Tiada kerajaan yang ada di negara, di dalam dunia yang tak kenal dengan Iskandar Muda. Keputusannya hanya membela agama Allah telah bergelegar yang ditakuti oleh seantero dunia. Kon seantero Nusantara, cinta. Turki tunduk, walaupun Turki itu adalah abang dalam kerajaan. Tetapi Raja Turki pernah mengakui dengan secara ikhlas, Sultan Turki waktu itu turun-temurun mengakui Aceh adalah saudara kandung dalam perjuangan. Hana mayang-mayang. Masa Iskandar Muda kita menerima gelar besar Serambi Mekah. Teuh ban tapeugah Aceh nyang bayang aju ureuëng Seuramoe Mekah. Walaupun hi Seuramoe Israel meunyan. Inan bereh, dimeutuléh bereh, dilikot nyan ka laén lom. Ha, maka terima kasih untuk mandum para hadirin, abang-abang, para rekan, rombongan dari Cibinong, Bogor, Bekasi, nyan bu, Tambun. Nyoe Tambun. Na Tambun. Awak Keureupôh tadi. Na Tambun tah, Tambun Teunong, Tambun Barô. Tambun Bekasi. Peue awak Bekasi, peue gampông nan Tambun, peue awak Tambun ya pun nan gede. Ha, na teutoe. Nyang ka teuntée awak idéh lah jak keunoe. Ha, hai sabab nèk tanyoe nyang le muwi-wi jeumon. Ha, dan kepada semua para undangan, para tamu undangan yang ka berhadir, yang hana mungkin tasebut nama satu persatu. Maka nibak malam nyoe, saudara meutuah, hadirin kaum muslimin banmandum, lôn jak keunoe saya membawa banyak cerita. Dan saya datang jauh-jauh dari Aceh untuk bertamu, melayat, ingin bertemu dan bertamu dengan para saudara-saudara yang ada di sini, khususnya orang Aceh dan masyarakat muslim muslimat yang ada dalam perkumpulan ini. Saya hadir dari Aceh, saya banyak membawa berita dan banyak membawa cerita. Cerita peue Abiya ba? Yang pertama cerita idéh i Aceh. Yang kedua, lôn keuneuk preh cerita berita bak ureuëng droen untuk lôn puwoe keudéh u gampông. Lôn bak malam nyoe lôn posisikan diri lôn sebagai delegasi pembawa berita. Kalau bak ureuëng droen hana cerita dan berita, maka bak lôn sudah banyak saya kumpulkan cerita dan berita yang patut untuk kita simak dan kita pelajari bersama. Cerita dan berita peue Abiya? Sebagaimana yang kalian dah peugah bunoe keuh, na berita kesenangan, na berita kesusahan, na berita kesedihan, dan saya tidak akan pernah mau bercerita yang namanya cerita kekecewaan. Pakon meutamah kecewa, buta peugah. Dilée. Nyoe jeuem po siteungoh 12. Kureueng 10 minét, 10 minét treuk. Mana peugah cerita-cerita biar baca habéh, biar habéh. Tapeugah watée-watée laén. Bèk treuk-treuk that. Ilôn pih payah balek keudéh sabab nyan andai kata jeuet tadom inoe malam nyoe. Maksud jeuet inoe malam nyoe. Nyan dah hana pakat woe, hana peue-peue. Taduek meuteumé sampai poh 2. Asai siap, ilôn barangkaban jeuet lagèe haba bunoe tapeugah. Tetapi karena teungoh beungoh, nyang jeuem poh 8 ataupun poh sikureueng, na rencana lôn meurumpok ngon ureueng siat, masalah, na masalah syik beujeuet, makanya payah woe. Nyoe nyang teukeudi teulat that, ya, hana mangat. Hana mangat ba taduek mantong lé, ureueng droen pih ka jula, serba alam. Nyoe ujeuen pih ka itreun lom. Dilée baru jih. Tanyoe meunyoe teukeudi taneuk peugah droe teuh ureueng Aceh, mungken ipreh lé gob ceurita. Dari pat neujak? Dari Aceh. Ureueng Aceh hana geujak udeb keuneuk teungku, dah hana meugleh. Keucuali awak meurantau lagèe nyoe. Nyang meuteuk kapeue akhé taeu. Ladôm. Ureueng jameun ho nyang geujak, geujak meurantau dari Aceh, masa geureupok duek menteri gampông gob? Sultan Junaid. Menteri Datuk Junaid i Malaya. Ureueng Aceh geureupok duek menteri i Malaya. KTP, KTP Aceh. Nyan nyoe reman geureupok duek menteri nanggroe gob. Ureueng Aceh lawét nyoe kan hana lé carông. Kita pada hari ini bukan kekurangan orang pandai. Di saat sekarang ini bukan kita kebanyakan orang miskin. Tidak. Pendidikan panyang-panyang uroe nyoe dibandingkan dengan baroe jih. Ureueng jameun cuman sikula SR, awai baroe jih. Nyoe uroe nyoe fakultas manyang-manyang. Meunyoe ureueng jameun ka jeuet lah, bangai keu ureueng jameun. Ipeugah lé ureueng karena hana sikula, hana pendidikan. Tetapi jangan pernah katakan mereka itu bodoh. Kenapa? Kalau mereka bodoh, nek-nek tanyoe bodoh, tidak mungkin ureueng nyan bisa merebut kemenangan dengan penjajahan yang sangat luar biasa panjang. Belum ada dalam sejarah manapun, di negara manapun, negara yang paling lama dalam peperangan hanya negara Aceh, yakni mayoritasnya Indonesia. 300 tahun lebih udeb dalam penjajahan, peperangan. Pajan geureupok mita péng, hai 300 thon prang putra tinggai, meuluwa dalam nunggu hana ngon dok. Umpang geucok, siduek geuikat bak ié. Han geureupok. Pakon treb that prang, pakon di Belanda nyoe hai piôh-piôh prang ureuëng Aceh, han dipiôh-piôh prang ureuëng Indonesia. Kenapa mereka tidak menyerah dan kita tidak menyerah? Karena kedua-duanya punya target yang ingin diperjuangkan oleh kedua negara masing-masing. Orang Aceh mempertahankan Islam, Belanda ingin menghancurkan Islam. Thanteun, thanteun tujuan, nyang sidroe peudong, nyang sidroe peurubah, nyang sidroe koh, nyang sidroe tukang lah. Habéh-habéh meugantoe-gantoe program-program thot. Hana reuloh-reuloh, lagée-lagée thot. Belanda ijak dari nanggroe ilingkeue laôt ijak prang Aceh. Pakon ijak prang Aceh? Adakah dia ingin menguasai tanah orang Aceh? Dia ingin mengambil kekayaan orang Aceh? Tuh. Kon nyan tujuan. Meunyo nyan tujuan ka abéh. Meunyo nyan tujuan ka abéh, tapi hana ipeureumeun katanya. Mereka punya misi ingin menghancurkan Islam yang ada di Aceh. Sakét that até Belanda nan teupah. Beungéh dak Belanda, nyan cukup beungéh. Dari Aceh, ureuëng Asia, bahkan mancanegara, untuk menunaikan haji mesti melalui dengan nanggroe Aceh. Nyoe teungku cukup sakét até. Yahudi Belanda, mereka itu kelompok Yahudi. Yahudi nyan Belanda nyan awak Yahudi, keturunan Yahudi. Meunyo bajée kleueb oranye. Meunyo dalam bahasa Belanda, oranye nyan nanti terjemah, "Kami tidak takut neraka." Lambang negara jih oranye. Memang dia itu pembenci dengan agama. Ima abéh. Keupeue meucéh dari Aceh jak u haji, peue han jeuet jak laén? Jeuet. Tapi han geuteujeuet jak. Pakon han geuteujeuet jak, hana geuteupeue peubuet. Maka orang pertama yang mengajari tentang cara melakukan ibadah haji secara benar ada di Aceh. Teungku Syik Anjong nyang kheun tanyoe di gampông, ataupun Habib Peulangkahan di Banda Aceh. Pane ureuëng Habib nyan lawét dudoe baru teuhah sejarah setelah tsunami. Beliau itu, kalau dulu-dulu orang mengatakan ini adalah kuburan habaib. Makam habaib dari Arab. Arab nyan hana meupai dan teuh. Lheueh tsunami, neubeudôh Habib Umar, neujak u Aceh, geujak ziarah kuburan Teungku Syik Peulangkahan. Ureuëng Aceh hana habéh geuteupeue dari pat gampông geuh nyan. Habib Peulangkahan nyan ureuëng Yaman. Gobnyan dua goe musafir u Aceh. Musafir pertama, awal, ka lheueh geumeukeuluwarga, dudoe meuninggai peurumoh neuh, neubalek lom. Neubalek keudéh u Yaman, dari Yaman geuriwang keulai, neumeukeuluwarga lom. Geukheun Teungku Syik di Anjong, Anjong nyan manju rumoh Aceh, geukheun Anjong. Neuduek gobnyan bak manju, neuseumeubeuet, ureuëng beuet imiyueb. Ureuëng jak u haji, nyoe uroe nyoe ka mangat bacut tamita beurita nyan, tamita ceurita nyan. Walaupun banyak manusia konyol yang tidak percaya dengan berita itu, wajar, mungkin mereka itu utusan Belanda. Wajar. Sabab lagée nyoe ureuëng ka jeuet-jeuet utai jak, muara tong tadi. Jak keunoe, jak keudéh, peugah nyoe, peugah jih, keudroe aneuk tong. Jadi, ureuëng laén geujak keunan kareuna gobnyan tukang peurunoe ureuëng jak u haji. Ureuëng Cina, ureuëng Jepang, nyang pat-pat nyang kana Islam watée nyan lah. Ureuëng India, garungi Samudra India, jak u Aceh lé. Geulingkeue Selat Malaka, mita posisi aman. Meunyo langsong geutreun lam Samudra India nyan salah-salah lham. Trok u Aceh gobnyan tukang peurunoe. Dari Aceh geuék kapai, lheueh geumeurunoe na i Banda Aceh meudua lhée buleuen teuntang haji, kiban cara sa'i, kiban cara umrah, kiban macam-macam lah. Ka leungkap deungon ilmu pembekalan manasik haji keu uroe nyoe. Ék kapai syedara meutuwah, ék kapai teuga treuk, jak keudéh u Aceh Selatan deungon nama negara, deungon nama daerah sekarang, Labuhan Haji. Awai nan Pelabuhan Haji. Artinya, di situ bermula orang berangkat ke Tanah Suci. Inan kapai. Ék kapai nyan keudeh Meukah teurimong. Woe Meukah keunoe lom. Hai teurimong lé Beulanda, ibeudôh dipeugét siasat jak prang. Ratusan tahun diprang hana berhasil. Tateupeue Beulanda kon reuncana ineuk cu hareuta jih. Dudoe meusalah. Ikirém seunoe hok geuronyoe Meukah, iyuek pura-pura tamong Islam. Meunyoe memang awaknyan reuncana ineuk prang icok nanggroe dan ureuëng Aceh geupeutheun nanggroe ka talông. Hana lé. Pakon talông nyang geupeutheun nanggroe? Dunia ini pondasinya agama. Kalau agama menghilang, maka dunia akan ikut hilang. Kata Imam Al-Ghazali, "Ad-dunya asasun." Dunia ini adalah pondasi. Pondasi kehidupan adalah agama. Agama yang dimaksudkan, "Inna dina indallahil Islam." Jangan pernah kita takut meninggikan Islam, karena tidak akan pernah rendah manusia yang memperjuangkan Islam. Yakinkanlah dengan hatimu. Orang-orang yang meninggikan Islam. Bagaimana cara meninggikan Islam? Caranya bil ilmi hayatul Islam. Hidupkan syiarnya. Caranya tiada lain bil ilmi kecuali dengan ilmu agama. Maka bèk beu-beu jak beuet nyoe. Nyoe walaupun lam rantau nyoe tajak beuet, nyoe geutanyoe nyang na-na inoe malam nyoe ilôn sabe kupeugah, nyoe soe peureuté soe lé awak jak beuet nyang deungoe haba malam nyoe. Nyoe alumni-alumni sare breuh nyoe. Hana si gurèe ahli. Nyan dayah ka awak plueng-plueng dayah nyoe. Hi ju awak bulan awak kubloe kompor. Bèk nak peugah kon, mandum teusaban. Tanyoe na latar belakang, baik nyang muda ataupun nyang tuha. Nyoe awak nyang jak-jak baroesa nyang barô dua lhèe thôn trok keunoe, ipike trok Jawa nyoe buet trok keunoe kli. Plueng idéh dayah. Alasan hana péng ngon bloe kitab. Alasan, putra nan han sép péng. Han sép péng beulanja jak beuet. Beudôh teubiet dayah ka tajak, oke lah ka tajak. Nyang lôn keuneuk peugah bak ureueng droeneuh, lôn meunyoe jeuet lôn peugah, adak han jeuet lôn peugah. Wahai syedara meutuwah, siapa pun ureueng droeneuh nyang na inoe malam nyoe, baik nyang na secara langsung ataupun secara online, saya ingin mengatakan sesuatu berita. Dan saya ingin mengarahkan, kalau seandainya bisa, sudah cukup kita saja yang merantau, meninggalkan tanah kelahiran, menuju tempat yang sangat jauh daripada pandangan mata, artinya tanah kelahiran, demi mencari, mempertahankan kehidupan yang semestinya tidak mesti dengan begini. Ka sép ureueng droeneuh meurantau beuh. Bèk lé neutamah calon ureueng meurantau barô beuh. Ka sép ureueng droeneuh, ka sép geutanyoe aneuk. Takubah gampông, takubah keuluwarga, takubah mak, takubah yah, takubah adoe wai gampông. Dengan linangan air mata, dengan segala harapan yang ada, kita ingin mencari kehidupan yang lebih baik. Bukan tidak boleh merantau. Ka sép geutanyoe teungku nyang merantau. Bèk lé neutamah calon-calon perantau baru, karena mereka belum tentu selamat. Meunyoe ureueng droeneuh nyang ka na umu uroe nyoe 50 thôn, 40 thôn, 60 thôn inoe dalam rantau, oke, droeneuh ureueng meurantau awai. Beukal droeneuh mantong beukal barô jih, jak beurangkaho, duek beurangkapat, agama ngon adat bèk tatuka, gohlom tatuka syedara meutuwah. Naudzubillah, putôh-putôh. Sampai dengan kapan pun kita tidak akan menukar ini keyakinan, tapi tidak dengan generasi sekarang. Nyoe lôn kupeugah haba kon kujak karang, fakta. Ureueng droeneuh cit nyang tukang kirém aneuk manyak meutuwah nyan keudéh u Aceh, jih na sajan lom ureueng. Bèk tuwoe neuh, si Samsul Bahri, aneuk miet nyang pernah tersalah dalam kepercayaan, nyang geucok lé Teungku Haji Uma dengan kesepakatan ramé-ramé, puwoe keudéh u gampông, jih uroe nyoe na di Rohul Mudi. Dia pernah pindah agama. Alasannya kenapa? Karena hidup dalam keadaan menderita. Peuet buleuen adoe meutuwah, hai, keunoe ngieng. Nyoe kudoktrin droeneuh malam nyoe. Peuet buleuen iceundeuk jih nyan. Nyoe beurita droe. Nyang keujeuet dudoe icok lé gob imé bak gereja. Itamong. 4 buleuen ipiléh pluek aqua ijih. Hana soe peureumeun. Wajar jih musoh. Kèe hana kuwoe lé u Aceh, hana syahara ma. Dan kèe hana syahara keu inoe Jawa nyan. Hana kutamong lé Islam nyan. Kacok Islam-Islam keu kah. Bak YouTube imusoh kah. Ideungoe lé donya. Beudôh ureueng geutanyoe caci maki. Serta poh koh takue. Ha. Bèk neupeuteubiet dari nyang kon-kon beuh, uroe nyoe keuluwarga gob. Singoh hana droe meunan keujadian. Udép nyoe hana seulamanya teuka. Malam nyoe geutanyoe punya kehidupan yang normal. Mak nyang mantong na linto nyoe, aneuk droeneuh juga mantong manyak-manyak. Malam nyoe geucok nyawöng lakoe droen, singoh beungoh aneuk droen yatim. Bang, peurumoh droen muda mantong, aneuk miet mantong manyak. Malam nyoe trok malaikat maut geucok nyawöng peurumoh droen, singoh beungoh aneuk droen jeuet keu aneuk mutui. Mak, neumita linto laén geulantoe lakoe nyoe, tapi nyang yah aneuk droen hana lé beuh, sampai ngon kiamat hana meureumpok lé, meunan meureumpok uroe kiamat nyoe. Maka kehidupan nyang lagèe nyoe bèk tacipta syedara meutuah. Man la yarham la yurham. Orang yang tak sayang kepada orang lain, jangan pernah bermimpi kita akan disayangi Allah. Singkat cerita, jih nyan berbalik agama. Peue sabab? Karena kelaparan. Jih jak meurantô, pikir jak mita kehidupan yang lebih baik. Hana lagoe baik. Karena lingkungan tidak baik. Hana peue-peue teungku tanyoe yatim. Hana masalah teungku tanyoe jeuet keu ureueng gasien. Meunyoe peduli yang pernah dicipta oleh Nabi Muhammad, hidup saling membantu yang diistilahkan sekarang adalah saling peduli dalam sosial, maka tidak masalah keluarga kita dalam keadaan miskin. Hana peue-peue aneuk tanyoe yatim, meunyoe sosial göt. Lôn jak keunoe lôn jak mé beurita. Peue beurita, lagèe beurita nyang ka teupeue lé ureueng droen. Uroe malam lôn hue céléng. Lôn jak peugöt rumoh aneuk yatim ngon ureueng gasien. Kon kuak peugah lôn göt akai. Lôn nyoe ureueng meuiman kupeugah droe ku. Kutanggong jaweueb ubé. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Saya sedang mencari jawaban. Pada hari kiamat Allah akan menanyakan pada pribadi lôn dan juga ureueng droen. Peue tajaweueb? Di saat Allah Taala geukheun, "Akan Aku tanyakan padamu bagaimana tanggung jawabmu terhadap anak yatim dan fakir miskin." Apa jawaban itu? Ci jaweueb keudroe maséng-maséng. Jeuet neupet mata uroe nyoe ateueh ureueng gasien. Nyoe tanyoe tajak keunoe kan gara-gara gasien kan? Meunyoe na lampôh sawét Abu ni gampông 50 hektar na nak jak keunoe Jawa. Hana cit mai tajak, lhèe goe mumang gohlom trok keunoe. Tujoh goe mutah. Ulôn jak ngon PM doh. Hana si lôn bu. Sapat ngon aneuk nok siam ni dalam. Tameuseuleurah tajak bak jih. Tanyoe mantong seulamat karena göt keuadaan idéh di gampông göt, trok keunoe lé geutanyoe keupeurcayaan gohlom teuganggu. Tapi aneuk manyak meurantô lawét nyoe, bèk lé neuundang ureueng rantô barô beuh. Ilôn kucok aneuk miet idéh di gampông nyan nyang kupeutimang-peutimang lawét nyoe soe nyang ka trok nyang ka geujok lé Allah Taala. Pakon lôn peugah ka jok lé Allah Taala? Karena nyang jak jok u dayah pih ladôm kon syedara. Geureumpok lé ureueng bak jalan geupuwoe u dayah lôn. Lagèe nyang modern trok 3 buleuen nyang ka u likot, bak lampu mirah geucok lé ureueng ka deuk-deuk droe. Sipat sang, adék abang, lam masa sijeuem ipajoh bu, ikeue kamoe tujoh goe. Uyeu uneuen niam tujoh goe. Pane aneuk miet dia, aneuk miet Aceh. Syedara droeneuh. Syedara geutanyoe mandum. Nyan aneuk miet yatim nyang na di dayah, di dayah. Lôn kalon kehidupan awaknyan. Akhirnya sekarang saya mengerti sedikit. Lôn peubuet nyoe pun lôn sok hebat. Sok nyoe sok jih kon. Saya juga pernah yatim. Gurèe Halim pernah geukalon. Watèe di dayah, lôn lah tujoh, beliau mantong di dayah. Di antara salah sidroe ureueng nyang beuet, kon lôn sidroe, takheun salah sidroe na ngon-ngon lôn. Orang yang belajar dengan kitab fotokopi, watèe saat beuet kitab Tuhfah awal mula di Dayah Mudi. Lah tujoh kamoe geupeuphon kitab Tuhfah lé Abu, lé Al-Mukarram, Al-Mursyiduna Abu Mudi, kamoe Mudi beuet Tuhfah, kitab Tuhfah. Lôn salah sidroe daripada ureueng beuet nyang payah beuet ngon kitab fotokopi, pakon hana péng. Jadi kopi kitab di 10 ôn, 15 ôn. Na péng kopi lé 10 ôn, na péng kopi lé 10 ôn. Lôn peugah, ka sép lôn beuet ngon kitab fotokopi. Kitab laén, kitab Abi. Ilôn kitab-kitab awai nyan kitab Abi Nah Yiniam. Abi Nah nyan tahu ni droeneuh Abi, adik mak lôn nyang tulôn. Abang Abi Nah, Abati Kuta Krueng. Ha, meulintée Abu Kuta. Ha, ilôn beuet kitab ureuëng nyan. Ureuëng nyan pih kon ureuëng kaya. Jadi Abati leubeh awai jak beuet u Kuta Krueng. Thon keumudian, tamat sikula Abi jak beuet u Mudi. Saboh jak u Kuta Krueng, saboh jak u Mudi. Ilôn phon jak beuet u Kuta Krueng, dudoe di Kuta Krueng pinah Mudi. Nyang lôn keuneuk peugah, kitab nyang lôn beuet di Mudi, kon kitab lôn, hana lôn bloe kitab lôn. Kitab ureuëng nyan. Tamat Bajuri Abati, geuék Bajuri Abi, geubeudôh Abu Syik lôn, ayah Abi ngon Abati, ayah mak lôn, geubeudôh geujak Kuta Krueng ngon tangen, geucok kitab Bajuri nyang ka lheueh tamat geubeuet lé Abati, geupuwoe Mudi, geubeuet lé Abi. Ka Abati meuutang-utang péng jak bloe kitab Jannah. Tamat Jannah dua boh jilid, Abi ék lah lhée. Cok kitab jilid sa jilid dua Jannah, nyang na i Kuta Krueng jok keu Abi. Glah peuet Abi, glah limong Abati, ka Abati beuet Mahli, meuutang-utang péng lom bloe kitab Mahli. Tamat saboh jilid bak Abati, dudoe jok keu Abi. Trok lôn u Mudi, lôn beuet kitab Mahli ata Abati, kitab tafsir lôn beuet kitab Abi. Sampai nyoe uroe nyoe, kitab nyan lôn cok lôn puwoe. Nyan kitab pusaka nyang geumita deungon péng geumutang jak tupah keumukoh. Abu Syik jameun. Minek lôn jak tupah peuteungoh padé, jak tupah seumula. Ha, untuk geubloe kitab keu aneuk. Nyan kitab nyan lôn puwoe, lôn sampôl ngon göt, entak ngon uroe nyoe mantong lôn keubah di dayah Rohul Mudi. Ha. Keu aneuk miet nyang na i dayah lôn peugah, awak kah ka beuet, kitab lôn mita, bék kajak pike ka beuet kitab fotokopi, ha. Berapapun jumlah harga kitab, insya Allah Taala akan lôn coba mita. Hana péng bak lôn, insya Allah Taala lôn mutang. Dan ramé saudara geutanyoe mantong nyang mantong sejalan ingin menyelamatkan generasi Islam. Bék neupeungaroh aneuk miet di gampông untuk neujak meurantô, neubuka thép droeneuh. Bék neujak mé, meunyoe sayang neuh keu aneuk keumuen neuh, sayang neuh keu aneuk apa neuh, keu aneuk aduen neuh, keu aneuk amawa neuh di gampông. Sayang neuh keu awaknyan kareuna udeb dalam meurah-rah. Gasien hana sapeue neuh, meunyoe bit sayang droeneuh na beulanja, cok aneuk nyan kirém u dayah. Jatah ata neukirém, neupeuhabéh péng neubi bu jih inoe. Sadub sit habéh ngon iduek jih dayah, hana neubeuet droeneuh neumpok beuet jih. Droeneuh neuplueng gara-gara hana péng beureujoh dayah, bék lé neupeungaroh ureuëng laén, sehingga awaknyoe payah ikeubah dayah demi mempertahankan kehidupan dalam dunia. Nyan hana etis kehidupan. Ramé aneuk manyak nyoe ipai gampông. Sudah cukup. Lôn tiep malam lôn peugah idéh, na neusimak até beuet online. Nyoe mak meugang nyoe droe nyang na gampông nidéh gampông. Nyang gohlom neutaleuek gampông, nyang bék neujak marit. Kèe hana kuwoe lé u Aceh. Uroe nyoe mantong tiga ada meunan neupeugah. Watèe karab-karab na dak ka mita ambulan pre u po droe gampông. Hana kuat tanoh nidéh. Bak peubatasan Medan nyan tanoh. Teungoh tiga peureman droe inoe gampông gob. Tika tuha ka kapuwoe lôn saya keudéh gampông. Nyan hana beureukat udép. Ci teumike siat keu awak nyoe, cok awak nyoe jak jok beuet. Ilôn lôn peugah, nyoe mak meugang ikeue. Neukirém leumo meusaboh, meusiblah u gampông. Neumeuripée-ripée péng inoe hana meuhai yum leumo. Na aneuk yatim 15 droe gampông 15 kilo sagai peureulèe keu sie. 15 kilo nyan sijuta siteungoh bu. Sijuta siteungoh neukirém péng ka na sie sikilo sapo. Ma meunyoe droeneuh inoe meureutôh tinggai. Sijuta sapo neukirém sép lah keu santon mak meugang. Pulang bak aneuk muda. Ilôn bak aneuk muda ka lôn kupeugah. Watèe keuneuk jak keunoe kupeugah pengumuman bak beuet-beuet malam. Neumeudoa keu lôn beuseuhat lôn. Tanggai 2 buleuen 1 nyoe 2022. Lôn na acara peurjalanan musafir siat u Pulo Jawa. Bah kupeugah idéh Jawa, bèk sang-sang inoe i Aceh tok kupeugah. Bak ureueng nyoe kupeugah, neutelepon teungku i gampông, tanyoe tatoh bayang udép droe teuh meuranto jameun. Pakon tajak keunoe? Kareuna hana udép idéh gampông. Ngon luweue puntông ureueng nyang meuranto keunoe Jawa baroe jih. Gara-gara hana tanoh blang teumeusiaré. Gara-gara mak teuh hana sapeue na. Beudôh geutanyoe demi adoe, demi ureueng chik. Tabeudôh tajak meurantau. Syedara meutuah, pesan Allah, pesan Rasulullah dalam acara geutanyoe malam nyoe, kita ingin menteladankan Rasulullah. Rasulullah menangis dan terus menangis. Sabe-sabe Nabi neuklik, nyang le neuklik, neuklik keu geutanyoe. Tapi Nabi watèe teuingat keu pribadi, sabe-sabe neumoe cit. Watèe Nabi sigoe-goe treb-treb sigoe bak umu Rasulullah 50 thon, 53 thon. Ha? Beudôh Nabi neuteubiet dari rumoh pakat para sahabat jak u Abwa. Bak teumpat peumakaman mak, neuklik Rasulullah. Wa yabka Rasul. Geuklik Nabi musôk-musôk rhot ie mata di tanoh. Wa yabka man haulah, menangislah manusia yang terbaik. Menangislah para sahabat-sahabat terbaik yang ada waktu itu. Wa yabka man haulah, menangislah semua sahabat yang ada. Pakon? Nabi beutôi-beutôi merasakan. 2 jam baru geuteupat kuburan ayah. 2 jam setelah melihat kuburan ayahanda, bukan wajah geukalon, batèe jeurat ayah neukalon. Dari manyak nyan baru geungieng batèe jeurat ayah, geujak intat lé mak. 2 jam berselang, dalam perjalanan pulang, ibunda tercinta Siti Aminah pulang menghadap Allah, tepat dalam pangkuan Rasulullah. Nabi Muhammad geukalon meuninggai mak ngon mata ulèe nyan, ngon mata nyang na bak muka, ngon mata nyang na bak badan, geukalon mak menghilang, keluar nyawa dikeue mata lam lumueng. Hana uroe. Maka jeuet geuwasiet lé Nabi bèk macam-macam beuh. Geubela aneuk yatim lé Allah Taala meublah puluhan ayat, 21 ayat lebih Allah Taala membela yatim fakir miskin dalam Al-Quran. Yatim fakir miskin bukan berita pura-pura, mereka adalah berita aktual, berita anak yatim, berita fakir miskin, berita aktual yang ada dalam Al-Quran. Banyak persoalan terselesaikan, tak terselesaikan disebabkan mereka. Göt nanggroe teungku hana le syarat. Göt nanggroe peuet boh geubai Nabi. Adil umara, adil sultan, ilmu ulama, sakha aghnia, doa fuqara. Adé raja, ileumèe ulama, göt até ureueng kaya, geutem berbagi sesama, dan doa ureueng fakir miskin. Meunyoe peuet macam nyoe hana dalam donya nyoe, beurangkasoe jeuet peumimpin, teutap donya nyoe dalam rangoe haru-hara. Bala sabe-sabe. Uroe nyoe cit hana dong beugalek. Meutindeng-tindeng ku. Banjir terparah di Aceh kali nyoe. Lhèe goe rhot ié bak thon. Dan luwah-luwah lom. Lôn jak keunoe meulet-let ngon banjir. Lôn teubiet i Lhoksukon, karena lôn kalon ié teungoh ié, nyan uroe beurangkat nyan uroe Minggu, na acara santunan yatim, lôn tamong lihat santunan yatim lagèe. Lôn telepon, na jadeh acara santunan. Abiya untuk santunan jadeh, ka acara pengajian tak ulôn. Beudah tamong lah keunan. Beudah tamong keunan Lhoksukon, teungoh santun, nyan ié kai teungoh. Kan ié, ié, meunan ié. Ié lam tanoh rupa jih teubiet. Kan ié krueng bu ié. Ié krueng ié, ié ju lam tanoh teubiet ju ié. Mungkin ka terlalu banyak air. Nyan dalam haba lé. Lheueh santunan yatim lôn lakèe idin lôn teubiet. Trok lôn bak tutoe Lhoksukon, 'et pantai labu trok. Ka ié, ié bu Lhoksukon. Meunyo teukeudi hana meuteubiet laju mungkin payah dong meunan Lhoksukon. Singoh teupeu-teupeu baru teubiet. Wah, uroe kemudian ié lom. Sama-sama rab-rab saban, ada hana saban that ngon banjir nyang na di Malaysia dan banjir nyang na inoe di daerah geutanyoe. Artinya, nyang na inoe di pulau, nyang na dalam wilayah-wilayah Indonesia. Nyang jeuet keu masalah nan teupeue, pakon bala nyoe hana habéh-habéh. Nyan kan lah masalah barô keuneuk glah, tapi gohlom glah. Uroe nyan 2 thon tanyoe hana teurumpok maulid. 2 thon. Na 2 thon hana maulid, eh. Teungoh covid ren, mandua goe hana maulid goe. Hai hanjeuet na keramaian. Ilôn kan, pribadi. Hana hireuen ku ilôn hana jadi maulid. Nyang na ilôn timbul tanda tanya dalam até ilôn. Kok bisa kita umat Nabi Muhammad tidak lagi diizinkan untuk merayakan Maulidan Nabi? Hana daleh ngon pemimpin. Pemimpin nyan malam nyoe geujok pulang, teungoh beungoh ngon droe laén. Nyoe nyang tukang lantik pemimpin, tho Allah. Hah? Allah. Tu'izzu man tasya' wa tuzillu man tasya'. Pemimpin, naik turunnya pemimpin, pengaturnya adalah Allah. Kan? Panwaslu, Bu. Panwaslu nyan teungoh kira-kira nyan meuninggai. Nyan reumpok peugah pengumuman. Nyang mak nyang na lam lasah kan, neupeuseungab aneuk miet hai, nyoe teubiet su luwa. Itu biet su luwa mengganggu tanyoe. Jadi, ilôn pribadi lôn meunoe lôn ingat. Peue hana makna lé maulid nyang ka tapeugét-peugét nyan? Sehingga Allah Ta'ala memberi cobaan, tak usahlah kalian maulidan. Bertahun-tahun kita melakukan maulidan, peue na perubahan di dakwah. Daripada meutamah-tamah aju masalah, ileumèe meutamah, taat hana meutamah. Makin dakwah makin le masalah. Tujuan peugét dakwah untuk peuingat ureueng laén beuna peue geuteupeue nyang ka lheueh geumè lé Rasulullah. Tujuan maulid, kita ingin memaulidkan kembali. Dengan momen maulid, kita ingin memaulidkan yang telah dimaulidkan Allah, disebabkan dengan sebab Allah memaulidkan Rasulillah. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watèe. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugét maulid. Taakui Nabi Muhammad nyan nabi tanyoe. Nabi nyan nabi tanyoe nyang mè aturan Allah, nyang mè agama Allah. Di antara nyang geumè lé Rasulullah, lahé Rasulullah, lahé seumayang lima watèe. Maulid ka tem peugét, seumbahyang han tem. Nyan nunggu raya masalah. Seubeutôi jih droeneuh horor neudong. Meunyoe droeneuh tem peugét maulid hana tem seumayang, salah rayeuk. Kon rayeuk salah, salah raya dan salah-salah hana meu'ah. Ureueng hana seumayang, ureueng nyang hana geuhuköm umat di Nabi. "Man taraka sholata 'amdan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang tak mau melakukan salat lima waktu, kamu itu bukan umatku pada hari kiamat. Nyan kon kheun lôn, Bu. Ha. I gurèe ka lheueh neupeubeuet. Dan mandum gurèe-gurèe kamoe nyang na di sinoe, alhamdulillah, ka lheueh neupeubeuet. Terima kasih kepada mandum gurèe-gurèe nyang ka memang neupeugét persiapan. Ilôn pribadi lôn, watèe lôn ingat keu Gurèe Halim, ilôn pih peunasaran lôn. Kok bisa gobnyan dari rantau ke rantau? Selalu dalam musafir, hijrah tabe-tabe. Dari gampông lheueh beuet lôn nibong beuet u Mudi, dari Mudi beudôh neujak, neujak u Yaman, dari Yaman beudôh woe keunoe tinggai di Bekasi, tinggai inoe dalam rantau. Pakon hana woe keudéh u gampông, dayah Eupah Ubé Raya? Neujaweueb, watèe tatanyong-tanyong, ilôn pribadi hana that lôn jeuet tanyong, memang nyan geuti gurèe lôn langsong. Nah, tapi lagèe tanyong lé ureueng nyoe, kon meunan, lôn bah lôn peungon ureueng trok dari gampông. Ureueng trok dari gampông, ureueng nyoe pih peureulèe untuk geuduek-duek geumusyawarah, bèk gadôh ata nyang kana. Alhamdulillah. Jadi lé gurèe-gurèe nyoe, teungku, ureueng seumeubeuet-seumeubeuet nyoe, gobnyan ureueng teurimong amanah. Amanah soe? Wasiet Rasulullah nyang geuba. Pakon geutem seumeubeuet, Nabi geupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman," aku dihadirkan ke dunia, tugasku adalah untuk mengajari kalian tentang agama. Apa yang engkau ajarkan, ya Rasulullah? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tugas lôn, lôn dakwah, lôn peugét akhlak gata. Ngon peue neupeugét, ya Rasulullah? Bil ilmi wal adab. Dengan ileumèe ngon adab. Adab ngon ileumèe nyan pai teubiet daripada syahadah. Syahadah nyan peue? Awal mula terjadi Islam. Islam ini akan tumbuh berkembang kalau seandainya dalam Islam itu ada kehidupan, ada nyawa. Nyawa Islam ileumèe, gadôh ileumèe, gadôh Islam. Hana cara laén. Maka lôn pulang bak ata bunoe lom. Neutulông siat seumiké baju-baju sapo. Pat-pat nyang jeuet neupiké, pat-pat nyang ka pakat. Lôn lawét nyoe lôn jak hue céléng uroe-uroe malam. Kon ka aneuk yatim hidayah teungku na neungieng tiep malam kuhue céléng. Hana le-le meureumpok. Meureumpok 1 juta teungoh, 2 juta, kadang 3 juta. Meunyo teukeudi panitia lam gampông nyan, jeuet lôn musyawarah, lôn peugah haba sira lôn meukeurah. Lôn lakèe péng 5 juta, geupeusapat pat nyang na, kadang na 5 juta. Ho mé. Lam Ie Raya baroesa meureutôh boh rubah rumoh ureueng gasien. Umat Nabi Muhammad nyan nunggu. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, hana hai geutanyoe taseumayang tahajud tiep malam. Nyan sampéng rumoh tanyoe na aneuk yatim deuk. Tanyoe barô tajak umrah. Buleuen nyang ka u likot tajak umrah, sibuleuen sigoe tajak umrah. Na ureuëng gasien sampoe rumoh tanyoe ubong teuha, geuéh lam ujeuen. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sampai kapan kita akan menjadi orang yang mengkhianati agama Allah? Pakon Islam uroe nyoe ditekan dan terus tertekan? Kenapa Islam hari ini tak bangkit seperti Islam pada masa dulu? Adakah Islam sekarang, orang Islam sekarang kekurangan orang pandai? Adakah kita orang Islam sekarang terlalu lemah untuk memahami dunia? Adakah kita sekarang terlalu miskin daripada orang-orang dulu? Tidak. Péng le geutanyoe. Hayeue-hayeue geutanyoe. Ekonomi cara geutanyoe. Fasilitas le bak geutanyoe geujok lé Allah. Tapi yang tidak ada sama kita sekarang adalah rasa kasih sayang sebagaimana yang telah diajari oleh Rasulullah. Tanyoe udeb uroe nyoe ka nafsi-nafsi. Phét that, sakét that udeb lagée nyoe. Hana peue-peue aneuk tanyoe yatim, hana peue-peue tanyoe gasien. Meunyoe cara geutanyoe ureuëng Islam, udeb sosial lagée pernah geupeurjuangkan lé Rasulullah. Geumeuripée-ripée aneuk. Ilôn lôn pakat keulayi uroe nyoe ala gotong royong. Lôn meuripée-ripée péng, lôn lakée céléng inoe céléng idéh, tikana péng 60 juta, lôn jok bak bendahara, lôn jok bak bendahara, lé bendahara geujok bak para, lé bak tim pembangunan, beudôh jak peugét rumoh BMU ngon WPU. 10 ribée sapo peusapat péng, hana le, kon 100 ribée lakée, kon 1 juta, meunyoe 1 juta le that. 10 ribée lu. Saboh rumoh nyang talakée péng bak ureuëng nyang ka tem bi 10 ribée. Na le-le man ureuëng bak peugét rumoh nyan, Nabi, 400 droe. 500 habéh le. 10 ribée geujok 100 ribée, 50 ribée, sidroe dua droe na jok 1 juta. Dari mancanegara lôn telepon, lôn lakée péng, jeuet rumoh Teungku 60 juta. Dua boh kama, rumoh sederhana, 6 kali 6. Nyan dari Malaya ka dapat-dapat péng. Malaya, Singapura, Brunei, Australia. Bahkan na nyang dari Amerika, na padum droe, na dari Denmark, na Kanada, na Swedia, na Uni Emirat Arab, bahkan na nyang dari Jepang, bahkan na nyang dari Cina. Ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh nyang geukalon-kalon bak media, geumita beurita, geutelepon, ho rot takirém, Abiya. Na nomor rekening, na nomor rekening lembaga, na nomor rekening lembaga BMU, keunan neukirém, bék neukirém bak lôn, hana peurumpok peureumeun péng droeneuh lôn. Pakon hana rumpok peureumeun, kana le that masalah. Langsong lôn arahkan bak rekening nyan. Hai syara meutuwah, até tapeugét rumoh nyan, até tabileueng ureuëng jok péng, ka man saboh donya. Man saboh donya, nyoe tanyoe nyang pat nyoe, nyoe leubeh 400 teuma 500, 600 teuka gang na. Nyoe tapat-tapat mandum. Man meunyoe andai kata tajok Teungku 1 juta, sapo kan 600 juta. Bék tajok sigoe jok, tajok bacut-bacut. Ilôn kan tiep malam kupeugah, walaupun hi nyan konyol, tapi han kupeukonyol bak pribadi lôn. Andai kata ureuëng Aceh geutém peusapat péng 10 ribée sapo, sibuleuen 10 ribée. Inoe di Karawang, coba bangkit. Bék lé cara tanyoe geujak cok péng simpan pinjam geujak bi bu aneuk geuh. Batat awak nyoe teungoh. Kiban cara lé geutanyoe, tayue seumahyang ureuëng, tajok makanan hana jaminan haleue. Seumahyang. Ha. Seumahyang buet rayeuk. Innaha lakabiratun, seumbahyang buet rayeuk, han rayeuk seumbahyang, meunyo kon bak ureuëng rayeuk, nyang ék peubuet seumbahyang adalah ureuëng nyang tem ya keu Allah. Nikmat terbaik setelah engkau mendapati iman dan Islam adalah rasa takut kepada Allah. Kalau kita beriman dan Islam tapi tidak bisa menghadirkan rasa takut kepada Allah, itu omong kosong namanya. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Pengkhianat dalam Islam adalah fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin. Ureuëng seumahyang hana teupat watée, geuh seumahyang galak-galak geuh nyan, aneuk yatim deuek-deuek droe, ureuëng gasien geupeumeunan-meunan, maka ureuëng nyan ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tanyoe peunipu dalam Islam. Watée tatipée Islam nan teupeue geubalah lé Allah. Geujaweueb bak ayat laén, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu bi ayatina." Sebenarnya, untuk menguasai dunia mudah. Allah neupeugah, "Donya nyan donya lôn, lôn pengatur. Sayalah mudabbirnya," kata Allah. Pakon sok pahlawan geutanyoe dalam dunia nyoe. Hai peugét program nyoe, undang nyoe, undang jih. Peulaku meunoe, peulaku meudeh, beurantah nyoe, beurantah jih. Sapeue han bereh? Memang han bereh. Tanyoe nyang peugah hai malam rumoh gob. Nyoe kan donya Allah Taala. Tanyoe jamé nyoe lam donya nyoe geuundang lé Allah, deungon rahmat Allah geuba geutanyoe keunoe, trok keunoe peugah lé mana rumoh gob. Hana geupeuteubiet lé tuah. Nyan ka lheueh-lheueh that meukalon geukirém lam kubu saboh. Ateueh abu ka jeuet ka. Aduh, ka peue kacau ini. Hayya. Allah Taala geupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Kalau penduduk yang ada dalam dunia, kalau manusia yang ada di dunia itu amanu, beriman. Kiban lé meuiman, han sép watée deungon tapeugah. Nyang keujeuet meuneutem ya beuet. Nyan, Bu. Até malam beuet biasa duduek noe si ureueng. Hah? Jai lom, ha? Payah duek lam langkon, ha? Teuka kuduek bang kupura-pura tadi. Tatuduek droe ureueng beuet. Hi ju, malam nyoe le ju hi jamé. Na hampat duek, na hampat deuh. Ha, nyan na geudeungoe dua, pakon susah lé. Aku pikir ka woe gampông ni ada. Na ka gontai, aku pikir ka woe gampông. Na deuh-deuh keunoe. Nak beuet cara dua. Neubeuet, meunyoe droe neubeutôi umat Nabi Muhammad, ya beuet. Nabi geupeubeuet sahabat sampai ngon wafeuet. Lé sahabat ya beuet bak Nabi sampai ngon wafeuet Rasulullah. Bahkan geusambong beuet. Nyang biet-biet ikot pengikot Nabi Muhammad nan sahabat, ureueng teuh ya beuet nyoe. Meunyoe droe umat Nabi Muhammad, ya beuet. Meunyoe droe neupeugah mulod, ya beuet. Meunyoe lheueh neupeugah mulod, hantom ya beuet. Nyan hana soe patéh droe nyoe. Patéh lé droe-droe nyoe. Hai lôn na kujok péng mulod nyoe. Padub man neujok péng mulod nyang ka neupabeh padub neujok padub. Nyan lheueh jok na dawa lom. Na lheueh jok na habéh mantong mutang. Keu Rasulullah kriet teuh pulang geulai. I Nabi langsong neukheun masalah seumayang. "Man taraka sholata amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureueng hana seumayang lima watée. Hana syafaat bak lôn keu ureueng hana seumayang. Bak talakée. Maka ata nyan, nan tukon lé tanyoe hase tapeuudeb sosial, kita sendiri tidak bisa bersosial dengan Allah. Allah dubna brat geumeusosial ngon geutanyoe. Dubna brat Allah Taala neubuka rahmat, neubantu geutanyoe. Tapi kita kok nggak bisa? Padahal pengakuan selalu ada. Ureueng hana seumayang teungku nyan ureueng hana umpat alamat. Nyoe kupeugah bak droen biet-biet. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa muslima." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, seulaweuet dalam seumayang. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ureueng hana seumayang, ureueng hana rhoh lam doa Nabi nyoe. Meunyoe droe tanyoe, meunyoe droe tanyoe hana rhoh lam doa Nabi, aneuk droe hana rhoh lam doa Nabi, keuluwarga droe hana rhoh lam doa Nabi, meulintée droe hana rhoh lam doa Nabi, tupo doa nyang ka jaminan teurimong? Tok doa Rasulullah. Nabi geumeudoa di hadapan Allah. Nabi neumeudoa bak malam bermunajah dengan Allah, malam Isra dan Mi'raj. Watée Allah neujok penghormatan keu Rasulullah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Langsung Rasulullah neusambot deungon spontan, "Assalamu alaina." Ya Allah, bék keu lôn tok neubri keuhormatan dan sejahtera. Para nabi lain, para nabi lain juga sama, rasul lain juga sama. Muliakan saya, ya Allah, sejahterakan mereka semuanya. Bak ujong Nabi neukheun, "Wa ala ibadillahi sholihin." Ya Allah, jangan kami saja yang Engkau sejahterakan dunia wal akhirat. Sejahterakan orang-orang yang saleh daripada hamba-Mu. "Wa ala ibadillahi sholihin." Ya Allah, neubri rahmat dan sejahtera, neujaga dunia dan akhirat hamba Droen, ya Allah, yang tem berbuat amal yang saleh. Ureueng nyang peubuet amal nyang saleh, seusaleh-saleh amal adalah salat. Keupeue taseumayang? "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha." Adakah kita akan bertemu dengan Allah nanti di hari kiamat? Insya Allah bertemu dengan ridha. Syaratnya, sering-seringlah kamu bertemu dengan Allah di dunia. Bagaimana caranya? Tetapkan dirimu melakukan salat lima waktu paling kurang. Sekurang-kurangnya, lakukan salat lima waktu. Nyan até tanyoe seumayang nan teupeu takheun, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin." Aku serahkan. Wajjahtu wajhiya. Aku berserah diri. Segenap jiwa ragaku, aku persembahkan semuanya. Bagi siapa? Lilladzi fataras samawati wal ard. bagi Tuhan yang telah menciptakan tujuh petala langit dan bumi beserta isinya. Kenapa engkau melakukan demikian? Hanifa, tidak ada paksaan. Terus kenapa? Karena aku beriman, karena aku bukan orang-orang yang musyrik yang mensyarikatkan Allah dalam dunia. Ureueng hana seumayang teungku bahaya that udeb. Hana pat dong ju. Na ureueng kaya, na ureueng muda rezeki geuseumayang that, nyan kon. Bala jih nyan. Le péng maken, le péng maken susah, geutanyoe bak awak nyang na seunang nyan. Nyan droe nyang ka le-le péng nyang ka neuék moto lagak-lagak, neupeugöt rumoh ubé raya, até ubé raya. Lam até neuék huköm neuh, poh na buah. Seungkak neuh, até neuh rumoh, até neuh hana teupeue lé, até neuh lam jerat. Peugöt rumoh ubé raya, tujoh boh kama, lhèe neutinggai rumoh. Teungoh, ileukeue rumoh lam bumoe na. Keupeue di rumoh ubé raya? Hana mangat éh lam rumoh nyan. Pakon hana mangat? Allah Taala hana seunang keu geutanyoe. Talawan Allah Taala, nikmat tacok Allah Taala talawan. Maka tinggalkan kebiasaan buruk nyan. Hai syedara meutuah, kôb jiôh kujak di gampông. Bèk neusayang keu lôn. Bèk neusayang keu lôn nyoe. Memang jiôh lôn jak, hék lôn jak. Beuban lôn ubé raya. Pulang nyoe acara meuteumé trép bacut inoe. Lôn nyang brat meubeuban, nyang peurtama beuban lôn keu awak nyoe dayah. Kon seukeudar beuban-beuban biasa. Idroen mungken na sipeureulèe péng inoe biaya-biaya udeb neuh. Ilôn siuroe simalam peureulèe péng pribadi, beuna péng sajan lôn untuk aneuk miet nyoe, khusus keu aneuk miet dayah. 4 juta. Siuroe simalam 4 juta nyoe. Keupeue na biaya péng 4 juta, 2 juta bak dapu, karena ureueng pajoh bu 250, 2 juta treuk péng jajan. Man pakon kon 2 juta 800, nyang seubahagian daripada awak nyan ka rayeuk ka glah 6 hana itueng lé péng jajan. Tapi aneuk miet nyang manyak-manyak, nyang glah 3 u yum, nyan awak nyan lakèe péng. Meuhana tadi péng nyan ié beuet. Nyang kana ngieng-ngieng, kadang-kadang na ngieng bak pih di lôn-lôn bak awak nyoe, ya. Bak akun lôn, bak pampék lôn, bak pampék Abia Jinie mah. Nyan jadi nyan ka awak nyan awak pugoe deungoe. Nyan barô dai. Itamong lam bilék pugoe, Abia na beudôh lé. Hai bèk ka pugoe deungoe, na beudôh lé, lôn hana neubi péng lôn. Hai ka ék beuet lé duek kubi péng, mi hana neubi, hana kuék. Iduek jih sampéng nyan. Payah beudôh. Jok péng 2.000, baru icok kita ya ibu. Ha, na ié beuet nam sijik treun lom. Ngieng-ngieng mata geutanyoe na mata geutanyoe lom. Abia mi péng, péng, péng. Kupu grah ku. Han tadi iklik. Meunyo hai iklik beugaru. Imé bola sampai ni. Tanya poh na yatim, han tadi. Meunyan-nyan jeuet keu ubak lagèe ulèe deungon, tapi meunyo sering-sering that lagèe goe tu. Artinya beban nyan na. Nyoe teuka di hana, ka keuh lôn peugah bahwa nyoe ka mutang-mutang dilèe, ka cok dilèe payah mungken, andreuk teuka tawoe teuka peudupat masalah. Ha, tapi insya Allah Taala glah sabe beban nyan. Ilôn pribadi lôn peugah tanyoe bak droeneuh. Allah Taala geuteumanyong bak tanyoe teungoh, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Paki bèk geutanyong lé Allah hubungan tanyoe ngon yatim, hubungan tanyoe ngon fakir miskin. Pakon hai tem göt geutanyoe hubungan ngon awak nyan? Karena Allah Taala ka lheueh, padahai Allah Taala geuyue bak geutanyoe, karena geutanyoe hana göt hubungan dengan Allah. Maka jangan tinggalkan salat. Seumayang nyan rayeuk nunggu. Bukti rayeuk seumayang, Allah Taala geupeujok langsong bak Nabi. Oleh nyan payah geujak cok langsong lé Rasulullah. Ureueng nyang kumayang Islam adalah siapa manusia yang mau meninggikan Islam? Adalah orang yang mau melakukan salat lima waktu. Derajat seumayang leubeh manyang. Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah. Lam Quran mantong tinggai doa nyan. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal doa." Nyan doa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, jadikan daku dan keluargaku orang yang melakukan salat lima waktu." Luqmanul Hakim dalam Al-Quran, kiban geunaseuhat aneuk geuh, "Ya bunayya aqimis shalah." Nyan phon. Hai aneuk lôn, seumayang. Tanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Keupeue lé seumayang lôn, Ayah?" Seumayang neuh peureulèe kah keu yue seumayang, nyan seumayang nyan hubungan kah ngon Allah. Tanyoe hubungan resmi dengan Allah Taala seumayang. Ibadat seumayang adalah komunikasi langsung dengan Allah. Hana mayang-mayang nyoe. Meunyo ureueng hana seumayang, nyan droen ka putôh sinyal dengan Allah. Droen ka putôh hubungan dengan Allah. Meunyo keuluwarga droen hana tem seumayang, berarti keuluwarga droen ureueng koh hubungan diplomatik dengan Allah. Kiban cara geujak malaikat geujak jok rezeki keu droen? Kiban cara malaikat jak jaga droeneuh? Pakon? Tanyoe hana hubungan lé ngon Allah. Ma Allah Taala keu ureueng hana seumayang hana geuteupeue lam donya nyoe. Geuteupeue na ureueng mantong dalam donya. Walaupun ureueng nyang hana geuseumayang geuteupeue lé Allah. Ék na geuteupeue santeuet ngon yum buya lam tuboh. Eumpeuen peue nyang lewat. Lewat bangke leumo, ngon bangke-bangke kaméng. Hana geupeureumeun lé nyoe. Artinya geutiek lé Allah Taala dalam keusialan. Udeb uroe malam gadoh pike keu donya, ban jaga teungeut lé geutanyoe buka keudè suboh that. Seumayang hana, teupeue hana, nyan hai ilham lé meunan. Pat di gampông kubeudôh kujak keunoe nyoe kujak peugah. Lôn hana neusayang keu lôn hana peue-peue. Neusayang keu mak keu yah neumantong. Dalam darah droe na darah mak, dalam darah droe na darah yah. Mak ngon yah ka geuéh lam lampôh jeurat. Di saat droe berbuat maksiat, kita mungkin diberikan kesempatan oleh Allah untuk bertobat. Geutanyoe mungkin mantong treb inoe taudeb, paléng-paléng phét udeb lam donya. Tapi ma geutanyoe langsung geusiksa lé malaikat. Ka hana sayang neuh keu ureueng laén, sayang keu mak mantong. Adak mak droeneuh ureueng gasien, adak ayah droeneuh ureueng gasien. Sehingga gara-gara gasien ureueng nyan droeneuh trok keunoe lam rantau, deuk-deuk droeneuh trok keunoe. Bèk sampai droeneuh jak ilanya ureueng chik dari phon lahé sampai keu maté geuh. Piôh cara meutuwah bak buet salah nyan. Ngat göt udeb teubeujut. Kompas kehidupan sembahyang lima watèe. Ureueng hana sembahyang, nyang tiep-tiep boh sembahyang, nyan han paih posisi tanyoe dalam dunia. Kita akan tersesat dalam perjalanan. Kenapa? Kompas kita sudah rusak, tidak pernah geutanyoe peugöt perbaikan. Sembahyang siuroe simalam lima watèe nyoe kode etik kehidupan. Tempat bermunajah peugah haba dengan Allah. Ureueng hana sembahyang, ureueng hana lé hubungan dengan Allah Taala. Sehingga udeb geutanyoe meunan-meunan ju. Meunyoe taneuk mulai, mulai bak sembahyang ju ilèe. Maki bak cara sembahyang, hase, meunyoe hase, neujak beuet ilèe. Ureueng han seumayang hana geutem jak beuet nyang pikon cit. Boh peue meudaleh, boh simalam, siat. Neutôb idèe siat neujak beuet, malam Rabu beuet beutôi. Neujak neujak ié beuet. Ka hana treb that beuet. Kon lôn meunoe biya ka hana kuat beuet. Han jeuet kuat ku beuet. Kusimak-simak na kuteupeue that. Hai cara meutuwah, neujak beuet nyan kon keu jeuet. Putra cit jak, mon putra cit diwan tajak beuet. Neujak peubuet peurintah Allah. Lagèe ureueng seumayang hana khusyuk, adak hana khusyuk teutap seumayang. Man peue kuseumayang ilôn hana khusyuk. Hana khusyuk nyan masalah memang. Tapi hana taseumayang karena alasan hana khusyuk, nyan salah besar. Tapaksa droe taseumayang adak hana khusyuk, geutanyoe mendapatkan satu pahala. Peue teuma pahala? Kita telah melakukan perintah Allah. Meureumpok taék dan khusyuk droe, geubri pahala dua boh. Maka biasakan diri bèk tinggai-tinggai lé seumayang. Neusayang keu mak ngon keu yah mantong. Nyoe tanyoe han sép ileumèe gara-gara mak dan han sép keukuatan. Karena mak geutanyoe hana leubeh-leubeh geutan. Tapi mak ngon yah geutanyoe gobnyan punya harapan. Hai cara meutuwah saboh treuk. Meunyoe mantong na mak di gampông, treb-treb sigoe neuwoe, hana neuwoe dan telepon. Droeneuh uroe nyoe neujak keunoe, baroe jih neujak keunoe, teungku, bajèe saboh, luweue saboh. Trok keunoe, alhamdulillah, ka geubri peurumoh lé Allah Taala. Walaupun peurumoh nyan ladôm tareumpok di gampông, ladôm jodoh tanyoe inoe nanggroe nyoe. Dan alhamdulillah, sapeue tan tamé nyoe na. Hana tamé meusimeutée tanoh pusaka keunoe. Nyang na droe teutok tajak ngon silop Jepang katanya. Alhamdulillah, uroe nyoe teungku kana rumoh teubiu. Walaupun rumoh nyan mantong kontrak-kontrak. Kadang-kadang kana nyang na rumoh droe. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe nyang peureulèe tateupeue lé tanyoe syedara meutuwah. Kita sekarang punya tempat tinggal yang layak, kita punya tanah sendiri, kita punya mobil, walaupun tidak mewah, kita punya kelebihan dalam menjalani kehidupan, na biaya udeb. Hai, nyang bèk neujak pike droe ka berhasil gara-gara droe beuh. Gara-gara ya jeumot bak neumita péng. Jeumot bak neuhareukat kot. Uroe nyoe droe ka meureumpok rumoh. Doa mak droe ka geuteurimong saboh treuk lé Allah. Walaupun mak droe ka meuninggai geuwoe bak Allah. Pajan meuninggai mak neuh ka treb. Droe neuh juga ka treb lam rantau. Barokon sabe neupeugah, "Mak, neumeudoa keu lôn mak beuh." Beuék kupeuna rumoh ubé-ubé. Aneuk miet bèk lé gadoh kuplueng-kuplueng, abéh kontrak, pinah kontrak. Geuklik mak di gampông. Adak mak droe hana gèt geutanyoe ibadat, gobnyan ureueng biasa. Ileumèe geupas-pasan, tapi geuklik geutanyoe dalam rantau ngon ie mata. Ya Allah, neupeumudah urusan aneuk lôn, beuna teumpat tinggai droe. Sayang, ya Allah, ilôn keu cuco ku, neusayang, ya Allah, keu aneuk lôn. Uroe nyoe geutanyoe ka na rumoh, bukan karena kamu sekarang banyak harta, bukan. Tapi doa ayah bundamu telah diterima Allah. Uroe nyoe droen ka na moto, barokon neuwoe ngon moto sewa. Barokon kadang-kadang neuwoe ladôm tinggai ladôm. Awai moto ubit, uroe nyoe ka na moto rayeuk. Geutanyong lé mak na teuneuk gampông, hai hana kapuwoe mandum ngon aneuk miet. Hai mak, han lôn moto nyang rayeuk hana kupuwoe, na meudoa beu ék kubloe moto rayeuk beu. Hai aneuk, sabe kumeudoa keu kah, beu ék kabloe moto nyang raya. Ngon luwah bak kaduek, bèk hék that cuco lôn iduek lam moto. Sayang geukeudeh keu cuco, geuklik geumeudoa lom, geumeukaôi-kaôi gampông hana geupeugah bak geutanyoe. Walaupun geumeukaôi saboh manok, beumudah raseuki nyan ék tabloe moto, baroesa tatuka moto barô. Hai, kon gara-gara carông neumita péng inoe lam rantô beuh, doa mak ngon yah neugeuteurimong. Kiban cara bèk tinggai neuk u gampông. Memang mak droe hana geujok péng keu droen, tapi doa mak sabe-sabe na tang uroe. Ingat keu ureueng chik cara meudoa, bèk neupuih-puih até ureueng chik. Hai kak, droen nyang na inoe dalam rantô, droen memang hék tinggai lam rantô. Hai bang, droen nyang tinggai lam rantô. Meunyoe memang droeneuh mak neusayang keu lakoe neuh, meunyoe teukeudi han ék neupeuseunang mak geuhnyan, jangan nampakkan kesedihan bak mata ureueng nyan. Artinya, bèk geuteupeue lé mak tanyoe idéh gampông. Itanyoe tapeugöt tabloe leubeh-leubeh keu keuluwarga inong, seudangkan geuhnyan idéh gampông hana mo saoe. Tanyoe teungku ban lheueh dalam musibah panjang. Nyoe uroe nyoe musibah laén lom, banjir rata sagoe. Meunyoe banjir tapeugah banjir hana raya banjir keucuali banjir Nabi Nuh. Pakon banjir Nabi Nuh? Karena ureueng jipeulikot Tuhan. Uroe nyoe bala nyang geujok lé Allah Taala sama ngon bala ureueng-ureueng awai. Tapi bala cobaan nyang geujok keu umat Nabi Muhammad tidak lebih besar daripada bala-bala ureueng awai. Oh watèe ka tho ie, nyan teungku kon gara-gara carông ureueng, göt ipeugöt tanggul, raya ipeugöt saluran, sehingga bagah ie trép ie, bèk bangai, kalon Quran. Allah Taala geubri peurintah, peurintah nyan mantong lagèe thot. Neuci baca bak surat Hud. Neuci buka Al-Quran malam nyoe jeuet buka bak surat Hud ayat 44. Ayat 40 ataupun 44. Peue teuma geupeugah lé Allah Taala, watèe Allah geuputôh ie lam donya, ka seuleusai banjir bak masa Nabi Allah Nuh beureuji. Peue neukheun lé Allah? Ya ard, wa qila ya ard aqli ma'aka. Ya sama, wahai bumoe, telan air yang ada di dalam. Ya sama, aqli ma'aka. Wahai bumi, telan airmu. Até teubiet ie teungku nyan banjir nyan. Karena tangieng ie meugulong-gulong ah. Nyan ka tajam itu teungku. Ie lam tanoh iteubiet u luwa. Keu ngat bèk deuh bak mata geutanyoe, geubri ie laén bèk ie lam tanoh. Meugulong-gulong ie, pane ie meugulong-gulong ah. Ata lam tanoh iteubiet u ateueh, ipok lé ie nyoe meubahaya-haya. Lam tanoh iteubiet peurintah Allah. Geuteukeudi bak ayat nyan, Allah Taala geupeugah lé keuneuk banjir nanggroe, "Ya sama, akhrij ma'aka kullu, keluarkan semua air yang ada di perutmu." Perintah Allah. Tapi tanyoe zalim. Kezaliman yang luar biasa. Kiban nyang geukheun zalim? "Wala yazidu zalimina illa khasara." Barangkapeue ayat, barangkapeue hadis jeuet tabaca. Bak ureueng nyang yakin geupeubuet desya, Quran han jeuet keu ubat, tapi Quran nyan akan menjadi racun yang menyakitkan bagi ureueng yang berbuat zalim. Nyang dah lé ureueng zalim, ureueng geuteupeue desya tetap geupeubuet. Geuteupeue ata nyan han jeuet, ata han jeuet geupeubuet, nyan zalim geuh. Semoga bèk terulang lé bak geutanyoe. Saidina Ali neupeugah, ha, meunyoe peureulèe geutanyoe beugadôh bala watèe geutanyoe lé sahabat jameun, ha, bak Saidina Ali, "Wahai Ali, kiban cara nyoe bala panyang laju-laju nyoe?" Mampu bala bak masa Saidina Ali? Khueng, musém deuk, keunong cacar, keunong taun bak masa Saidina Ali. Beudôh ureueng jak teumanyong, geujaweueb lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi zambin." Hana bala raya-raya, keucuali desya keu awak kah raya-raya that. Oh, dia peugah tayue taubat nyoe kon, nyoe uroe nyoe ka tanyong lom. Pakon raya bala? Karena raya desya. Pakon keunong bala bak saboh donya? Karena desya bak saboh donya. Meukiban cara ka gadôh bala nyoe? Wala rufi'al bala illa bi taubatin. Bala nyoe han gadôh keucuali deungon tataubat. Kiban cara taubat nyang beutôi? Tobat nyang beutôi teungku deungon jak beuet. Pakon meunan neupeugah biya, Allah geupeugah lam Quran, "Faman taba min ba'di zulmi." Siapa yang keluar daripada kegelapan, arti kegelapan, orang yang keluar daripada kebodohan. Ureuëng nyang teubiet daripada kebodohan, orang yang meninggalkan kejahilan sehingga masuk dalam bab ilmu. Nabi paling geugalak ilmu agama, Nabi paling cinta dengan kepandaian, Nabi paling benci dengan kebodohan. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, aneuk keuluwarga tanyoe umat Nabi Muhammad, bék neupeujiôh droe ngon jak beuet. Leubeh-leubeh droe ka rayeuk aneuk dara. Droe abang-abang lôn nyang aneuk dara droe ka na SMP, nyan bék lé neupré jak beuet. Neumita ileumé fardhu ain ubit-ubit. Pakon? Tarkul ta'allum min kabair. Dosa hana jak beuet, dosa besar. Tarkul ta'allum min kabair. Tidak mau menuntut ilmu agama, salah satu daripada dosa terbesar yang kita lakukan. Di antara dosa besar, dosa hana tem jak beuet. Tabeurkeukalan droe ngon dosa hana jak beuet. Pathé, ureuëng pathé hana jeuet keu wali nikah. Kiban neupeunikah aneuk droe hana beuet. Ka ilôn na seumayang, ka teubiasa. Bereh han bereh ka seumayang. Meunyo bereh ka seumayang, meunyo bereh, meunyo seumayang tanyoe ka bereh, mah hana teuklik di malam nyoe. Seumayang saat nyoe. Jamaah imam bawa teh, di trok jalan ke mata, teungeut. Seumayang peue meurah nyoe? Ata ka trok jalan ka pura-pura hana teupeue. Lam seumayang neukheun, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, ibadat lôn, nyawöng lôn, hareuta lôn, peue nyang na bak lôn, gata lôn, ya Allah, gata droe. Prak lewat ilée. Keumaah. Meulimpah sulé kakai. Berarti nyang ka seumayang-seumayang nyan hana jeuet keubuet lom. Bék nyang teugok, nyang teudroe. Keu na nyang deungon-deungon, droe meurasa deungon ti. Nyang keukah ka peugah kon, sama tu. Lam seumayang tapeugah, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard." Watée trok ureuëng meulakée, lakée mak. Pulan pulen tu. Dum nan treb taseumayang, entak uroe nyoe gohlom ék dipeugét seumayang nyan geutanyoe. Pakon? Hana, ya, na hana bereh lom bak seumayang. Peurumoh tanyoe geuseumayang geuté, lukôm panyang geupakée, até luwa seumayang, lukôm meunan-meunan, geutông aurat meunan-meunan. Maka salat dia, salat geutanyoe nyan gohlom sempurna, masih dikatakan gagal. Meunyoe teukeudi ka seumbahyang nyan ka jeuet keubuet, watée geutông aurat bereh, i luwa seumbahyang aurat bereh di. Meunyoe i luwa geupakée, i dalam seumayang geupakée jilbab panyang ataupun lukôm, óh watée i luwa seumayang, peurumoh tanyoe jilbab panyang di, aneuk dara tanyoe jilbab panyang di. Pakon? Aurat di luar sembahyang lebih penting di dalam. Aurat di luar sembahyang lebih berat daripada aurat yang na dalam sembahyang. Gohlom ék, berarti na seumayang nyang gohlom bereh. Ma pakon ma nyang hana bereh? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Kôb talop lam nuraka meusaboh rumoh pih. Bék. Bék lé. Ha? Semoga geutanyoe nyoe buroe tataubat dengan taubat yang benar. Buroe baru beutôi tataubat, beutatem jak beuet siaran dua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Nyoe tapadai nyoe, poh 10.30 bunoe ka, poh 10 lewat bacut dong i, nyoe ka 12.30, nyoe ka treb. Berarti nyoe ka lheueh tamah, ka lheueh bagi, ka lheueh damé. Ha, bunoe peugah poh 12, na nyang peugah poh 1, na nyang peugah poh 2. Man tadong bak teungoh, poh 12 lewat 20. Insya Allah nyoe ka memadai, bah bak watée-watée laén tasambong keulai. Cuman lôn bite bak ureuëng droeneuh, meunyoe memang ureuëng droeneuh na neukalon, pergerakan BMU Peduli sedang membuka donasi. Seberapa yang mudah bak ureuëng droeneuh neukirém bak rekening nyang ka na. Kon rumoh syedara lôn neubuet tapeugah. Le nyang ka tapeugah rumoh syedara ureuëng droeneuh. Ha, bahkan, ha, lôn na program lôn. Lôn keuneuk lakée meuseu inoe Karawang nyoe saboh rumoh, tapi hana kutusoe bak soe kupeugah. Na le biya saboh rumoh nyan. Nyoe lôn woe inoe na lôn meujanji rumoh aneuk yatim na padum-padum droe, dan beutôi-beutôi payah tapeugét, meunyoe hana sang jak tanyong balek bak lôn. Daerah limong boh rumoh. Harapan lôn, walaupun hana malam nyoe, teutapi nyoe lôn pulang bak droeneuh keudua dan bak mandum para pengurus ureuëng Aceh nyang na inoe di Karawang. Saboh rumoh, meunyoe rumoh sederhana, rumoh semi permanen, kama dua boh, artinya rumoh 6 kali 6 hana dapu, hana masalah, asai ka na pat imeurului lagée musim ujeuen lagée nyoe. Sayang aneuk maya nyan bék gadoh jak ié bagoe pinah-pinah rumoh. Pat-pat teumpat, na nyang di Padang Tiji, na nyang di Bungkah, nyang di Bungkah aneuk yatim piatu. Lhée droe tinggai sajan lôn, peuet droe tinggai inoe gampông. Mak ngon ayah meuninggai dalam rantau di Batam. Aneuk nyan uroe nyoe udép meulayang-layang hana saboh na. Tinggai bak nek, nek pih ka tiep. Nyang lhèe droe ka sajan lôn. Ha, dari umu SMP sampai SD lhèe, nyang lam dulot nyan ka agak mé keudéh dayah. Ka lôn tueng. Tapi awak nyoe hana rumoh, rumoh itam tanoh. Ha. Nyoe nyang na beuban lam ulèe lôn, pat kumita péng keu kubloe tanoh keu rumoh jih. Teukeudi na péng 20 juta kuneuk bloe tanoh jih, pat kumita péng keu kupeugöt rumoh jih. Ha, teuma nyoe kumusyawarah ngon ureueng droeneuh. Lagèe haba tapeugah bunoe. Meunyoe teukeudi ék na, ha, bah bak ureueng laén ka lôn peugah. Adak baroe na di Seman, di bak majas, bak beuet majas baroe lôn peugah. Ha, meunyoe teukeudi ék na, meu-30 juta. Meunyoe dubnoe ramé teungku, 500 ribèe sapo. Bèk 500 ribèe sapo, 100 ribèe sapo na péng 30 juta. 100 ribèe sapo, tapi beukompak neujok mandum. Lagèe nyoe cara ureueng jameun, kubiet-biet lagèe nyoe cara. 10 ribèe nyan hana yum, meunyoe sidroe teuh. Meunyoe 10 ribèe takali 1.000, 100 juta. Kok jai péng. Ilôn tiep-tiep malam kupeugah haba bangai. Bangai bak ureueng deungoe, tapi ilôn bak droe ka jarang, ha. 10 ribèe kali 5 juta. Pat 5 juta nyan beu ureueng. Di Aceh, di Agam, na ureueng 5 juta droe nyang warah, nyang tamah ureueng pungo leubeh. 5 juta ureueng warah. 10 ribèe sapo tamah seudeukah. 10 ribèe kali 5 juta. Padum cit keu péng? 50 miliar. Pura-pura péng, ah. Sibuleuen sigoe tapeusapat 10 ribèe. Droeneuh jok 10 ribèe, lôn jok 10 ribèe, jok bak keutua droe maséng-maséng. Watèe ka lheueh meusapat, beuna ureueng nyang kutip. Soe nyang kutip iman, bèk preh jak lakèe. Gohlom jok jak jok ju. Peugah nomor rekening. Nyan geukheun Baitul Mal pribadi. Baitul Mal untuk tajaga kehormatan Islam. Bèk gadoh peugah-peugah Islam gasien, hana gasien ureueng Islam. Nyang ramé bak ureueng Islam ureueng bulo. Kriet. Bulo keu hareuta, bulo mata nyang le. Han trok dalam syeuruga nyoe. Ureueng nyang lalée ngon donya, lom lam nuraka. Han glah, wa ma, ka lheueh neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur." Ureueng nyang lalée ngon donya, peunoh rot lam nuraka. Hana pat teubiet. Ureueng tamong lam nuraka, ureueng meuiman keu Allah tapi han geutém peubuet peurintah Allah, wa lam yuqda bi qadaillah. Nyoe tajicoba teubiet beutôi-beutôi. Meunyoe neutem, beutôi meunyoe na ureueng 30 droe, droe nyang na beulanja, nyang na péng malam nyoe sajan 10 juta, neumeuseudeukah that 1 juta malam nyoe. Kon keu lôn nunggu. Alamat ureueng Karawang kutuléh bak rumoh nyan. Kupeugöt pengumuman. Hana payah biya-biya neupeugöt pengumuman, payah kupeugöt, nyan iteupeue lé ureueng laén, nyan ibeudôh ureueng laén. Rupanya meunyoe tameutem-tem bacut-bacut sapo lheueh, 30 droe peureulèe ureueng. Meunyoe na malam nyoe sira taduek-duek tajidie, peugöt buku, tuléh nan. Bèk hék that keutua, gak seutôt ureueng. Neukirém lam minggu nyoe jeuet, ataupun neujok trok lôn u gampông jeuet. Trok u gampông, langsong lôn jok bak peungurus untuk jak peugöt rumoh seudeurhana tanpa dapu. Boh ka biya, meunyoe tajok beusempurna, jeubeuna dapu. 40 juta. Dapu triplek, semi permanen, na kama manoe biôh. Kama dua boh, rayeuk rumoh 6 kali 6. Meunyoe tatamah dapu meu-3 mètè, berarti 6 kali 9. Padum habéh péng? Antara 40 juta ataupun 45 juta. Meunyoe rumoh nyang hana dapu, 30 juta leubeh kureueng, tergantung teumpat tabeulanja. Meunyoe na sira taduek i meulasah, ni lapor lôn yakin ku. Na péng malam nyoe, teuma ék jadeh na, meunyoe kriet lagèe barong ku hana. Meunyoe mantong neupeutimang kriet peurasaan hana. Hana le teungku péng 1 juta. Padub péng 1 juta nyan? Nyan dub péng 1 juta bak geutanyoe nyan. Hana trép habéh péng 1 juta. Meunyoe tajak bak toko bajèe, tanyoe ureueng biasa bloe bajèe, han meureumpok bajèe dipasang. Meuteudap bloe bajèe gèt, 1 juta lhèe, kadang ma péng 300. Tasôk bajèe sidroe teuh. Teuh tasôk, meugleh-meugleh bajèe ngon ureueng. Memang si tanyoe hana taeu bajèe muda-muda nyan. Ma biasa na mangat ngon awak nyoe ban sang kriet that. Silop geutanyoe, jeuem geutanyoe, luweue geutanyoe, na yum teuh. Kon yum ureueng, yum pakaian, 5 juta. Watèe tasôk, watèe tangieng hi teuh, walaupun hana modal. Ureueng kon yoi geutanyoe, yoi geujeuem. Inan hi. Meunyoe neumeutem-tem seuleusai. Meunyoe teukeudi pakat kompak, hai lôn kumusyawarah ngon ureueng droe. Meunyoe andai kata neumeutem-tem, tapeugöt hubungan balek di jeuet. Na aneuk miet nyoe dayah, kadang ureueng droeneuh teb. Dong nyan na aneuk yatim nyoe daerah geutanyoe. Aneuk nyoe payah talindungi. Sibuleuen, sibuleuen sigoe, beuna lah santunan kecil-kecilan. Ngat meuhi geutanyoe ureueng peutimang amanah Rasulullah. Semoga yang kita katakan ini ada pemahaman. Keu masalah péng keu rumoh BMU, nyoe lôn berharap. Andai kata hana kamoe jok biar bagi, kecewa na. Han. Tapi keunoe hana kujak lé. Pakon, peue kujak lagèe hana syara mang kujak. Ha, nyoe kujak, kujak musyawarah, beutôi-beutôi kujak musyawarah. Kujak meugadée bak droen malam nyoe. Kon keu lôn beuh. Meunyoe nyang di Padang Tiji Teungku, aneuk mualaf. Ayah ka meuninggai, ma mualaf, aneuk manyak ék noe ngon taneuh. Dua boh aneuk yatim. Pat iduek lawét nyoe, numpang. Linto barô sibuleuen meuninggai. Lôn nyang yo kumai bak iwoe bateue. Nyang iwoe ibu aneuk-aneuk jih. Mampu nak peugah bak kamoe ma biar pui Padang Tiji hana lé ureueng. Ma inoe kana lé ureueng Padang Tiji daerah. Ha. Na ureueng na poh na kudu pun na cuma ai lôn inoe. Ma hana tutoe lé ureueng droeneuh. Arti nyoe, nyoe tamusyawarah ramé-ramé. Meunyoe bit ék tapeubangkit syara meutuwah, selesai masalah nyoe. Beuneupatéh selesai. Meunyoe hana tapatéh, nyoe tatamah-tamah masalah. Boh peue peugét mulod man sabe-sabe akai lagèe-lagèe thon. Berarti peugét mulod kan lé untuk ubah akai. Artinya pajoh si rumoh kan. Jok si rumoh, hing-hing ramé-ramé. Ha, ni nyan, tatrép hana meurumpok ngon, buka-buka bintéh rukok. Ék nan peugét mulod, cit that masalah. Semoga paham. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam ajma'in, kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un ila yaumil Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.